timan Allah ge waliyaka adawa terive ene idikolwe ganna miha dannashe timan Allah emiha ko mubaraza kurani emiha ko i'lan kurani timan Allah harbe islamunna idikolwanje komme tanigga غير مسلمون نكي ابند بفاباي ان اتي مسلمون تريغا مسلمه كافرون تريغا ايغمي emihun boichi bomvi emihun kaichi kamvi emihun ulego tangulemvi emihun ge uri hawattare dakkam yadiki hitameki emihun nawure bodan emihun ge dinde ke lobi wakan e badak bodu wamun anna kuda kujjayen ingena to raayaki kiha nurakka teri kiha birwari haran echchekkame e kujja ingena to e kujjage bappa e kujjage mamma ei local tourism hinga demi e kujjayeki gestuna khidmat kura kujja muhammadu gufanu ge ummatu ge terak nasha anghen kujjaka ratattaka waddash emi unge gatar rala mastuaichi adi hashivikka anghenu emi unge terak waddash secular democracy as bunani kamakunu de gote party system hadanji hene party system Erum come party ge waki falsafa come party ge waki figu hai come party ge waki deen hai come party ge waki akhlaq hai kalange sharwa khilafa siyasatu bina kurima natija ge gotu asate ka harfa hoga islami verikan ekko gelli gendi hai miyadu algon menna mi hadisatan de indaraki kobato fam feshigen atum feshigen koshamun kudikuram gos emi ge bola ahme huskolla kamuga tarikh ilmurin bayan ko rabbafa اي ديله مسلمون نه تاريخ تكرار ومندل إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد لوبوتي عزت تري مسلم اخنا اخت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إمي فرتمان بس أقول منك دعوة قبول كربا ميتنا الدروس أدوه متكا ودا جنبي إمي بيفلونا أدي دوراي غاتون أقول منك أدو أسوا مجندوا أدي بلوا مجندوا دبيه راجعه لوبوتي عزتري مسلم أخونا أختنا مرحبا دنا لوبوتي عزتري مسلم أخونا أخت أقول من لبيدة مفاد نصيحة إرشادك كي أقول منك دي دنيا حياة باجر يكرمتك أبدا أبدو أقول منك نفسك بينهم ونصيحتك ما دي قطن إنساناك هاشيغندو نيجي هتو متك أنو تهيفه هتو متك هاشيغندا كانا بينهم وفدين روحاني قطن هاشيغندو تربية كرمتك روحاني فلاولتا تربوي فلاولتا أقومنا لبنجه إسلام دينك يدينك إنساناك ماديتاي إنساناك روحانيت هم قتك الله سبحانه وتعالى كند علوا فدينه إبس حالك ماديتك قسميها حسوة دنيا کے كنتتك مشغول و أخروي حياة جلوا على منك هم دنيا آراست كرون دوكو هم إكني أخروي حياة حسوة رهبانية وس إسلام دين مدة نكره إسلام دينوكا إنسانا کے دنيا آخرت بينهم وانه إمها كمن الله سبحانه وتعالى واني فريهم كدباف إدينوكا هيفاتاعين إدينوكا ألقون من علومك سوبون إدينان ألقون من عمل كرمك سوبون ألقون من ترقية ألقون من تهذيبا إبس كمك مانه نكران إك مانه كي ألقون من دين وري وجين ترقية تهذيب هودينه ألقون من الله سبحانه وتعالى رسول ما فسون هود ما إكو ألقون من دنيا بس لبينه مين إبس كم دوكفا ألقون من غشيك مغوانا ما ديفني ألقون من إسلام دينه حقيقي مفهوم بيرا
لوبت عزتني مسلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم ألقون منك أمة أمدوغا إمي بودا بيرفلوغم وداغم فاوني ألقون منك أمك فقير وغي هنگا دانه تينو ألقون منك أمتوغا ميهن كامبو نولي بدانه تيكينو أمم همه كني بندها ودانه تيكيشنو نمس رسول الله صلى الله عليه وسلم فقير كماي كفر ركاتري كما إدي وداغم فاوي ما النبي صلى الله عليه وسلم حديث كربي فوالله ما الفقر أخشى عليكم الله سبحانه وتعالى غندي විදාල වමේ තියබෑමි හුග මච්ච තිමන් කලේග ෆාන බිරෆුලුගෙන් වඩා ගන්නවනි තියබෑමි හුම් ෆකීර් වදානේ තිය නූනේ වලකින්නි අක්ෂා අන් තුබසත අලයිකුම් දුන්යා එහෙනස් තිමන් කලේග ෆාන බිරෆුලුගෙන් වඩා ගන්නවනි දුනියේ තියබෑමි හුම් කුරිමතිගා හුළු විදානක මට්ටකේ කමා බුසිතත අලා මන් කාන ක්බලකුම් ඒ තියබෑමි හුම්ගේ කුරින් ඉස්සෙගොස්සාවා මිස්තකුම් මච්චවස් එමි හුම්ගේ කුරිමතිගාවස් දුනියේ හුළුම් ෆදාන්නේ فتنافسوها تهندوغا تباميهم ايامدوغا وادجها كما تنافسوها كوريغا ميهم ايغا وادجه فده اي دنيا هودو متكا كوريغ امتوغا ميهم اي دنياගේ فاتون එබෑමෙහුගේ දීනා එබෑමෙහුගේ අකීදා එල්ලාලා මාධ්‍යයන් හෙල්ලි එබෑමෙහුගේ දීන් එල්ලාලි ෆදන් තියබෑමෙහුගේ කුර්මතීගා මුදාවරිකම දුනියවි සීනෙත්තරිකම් ෆෙතුරි හොළොවි ඒගේ මච්ච තියබෑමෙහුන් දහිවතිවේ එකමුගා තිබෑමිහුන් වාද කොෆාන කමට්ටකේ වතුහ්ලිකකුම් කමා අහ්ලකත්කුම් එහිදුන් තිබෑමිහුන් බස් හලාකුවකින් හිඟාදානේ කුරීග උම්මත්තවස් හලාකුවදී ෆද හදිස් වාකු ඉමාම් බුඛාරි ඔබති අස්සතර මුස්ලිම අඛුන්න අඛතු අබදු එස අල්ගොන් මෙන් ගාතුගා දුනියේ කංක සීනතරි කොද්දී දුනියේගේ හයාතා මෙදුගා අල්ගොන් මෙන් විශ්නුමා ෆිකුර් බෙහෙට්ටු මට්ටකා අබදු එස් ෂයිතානා දනිමසේ කුරම් أخروي حياتهم ميستكون إكباكو الله سبحانه وتعالى متى ميستكون هندمنا التالو متكا أبدا أبدو الشيطان أبني ألقون من التفاعل مليتا جهم فشاف إيه مليتوغا ألقون من جهجكم غوانما ألقون من الدنيا بس ألقون من غتون جلي جندانة ألقون من أخروي حياة بس ألقون من غتون جلي جندانة كيت القرآن الله سبحانه وتعالى هي كرافني المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ما ني مدلاي دارينك زينة الحياة الدنيا أي دنيا بحياتك زينة تركمه والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا كليك فانك بير رسكلانك حضرتك باقي قلنا نهي عملك أخرى حياتك أي منفع قرآن كمكي صالح وجنوا هي عمله أدي الله سبحانه وتعالى حضرة لبين درميا ما توري كمك أميد أتي هيو كم أتي نمون أتي هيو كماي صالح عملوك هم بيما ألقون من فهر الجابس دنيا بيتفاز زينة تريكم عليجا زينة تريكم دشوكا إن هلجين ألقون من دينا ألقون من عقيدة ويالاك النوان ألقون من حقيقي مقصدك الله سبحانه وتعالى رسوما فسهم هودون كمغا ألقون من هذا الجهين إكن دو كفا إهم فراتك ألقون من جهيج النوار الله سبحانه وتعالى ألقون من وادو وديكم فاوني دنيا آخرتك هي درما يا ثواب إهنا سكلانغ شرط كرب فوني من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن إيمان بهره فيرهن كمغاويس أنهن كمغاويس هي عمل كراكم غوانما فلنحيينه حياة طيبة إمه كتيمان إله رانغلو فسيها ديريولو مدكوا هشيم ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون أدي بامهم كونغلونو عملتوغ إمه هي درمين تيمان إله إبامهن هي درميا ثواب دبوا هشيم إهم بما ألغون منغ كورمتيغا دنيا حياة باجوري كورون أي ألغون مقصدكم غوانما de duniyage baajjarikam hodun ei algon maqsadukam gawa nama Allah subhanahu wa ta'ala ango afoni iman ve he amal kuru iman ve taqwa wariu iman ve taqwa ge maguta algon men ikhtiyar ko fikam gawa nama keitu qur'anu Allah subhanahu wa ta'ala waudu wadigam fawani taqwa warinna ena hiwes nukura ha geggota e ilahu rizqu devwana kama ehem algon men kurmati goti taqwa ge magu
e taqwaage magu e islam deenuge usuluge daruga algon menge duniyawi horiha kame algon battam kurum iktisadi kankan kamugawiyas ijtimai kantak kamugawiyas dakhili adi khariji siyasi kantak kamugawiyas algon menge horiha kame kudi bodu emmeha kame algon battam kuran jeheni islame shariatuge usul tawg alik enun dimayaka algon men gossikam gawanama algon men e ikhtiyar kurani amil nafsa gellumai halak nobete izzater muslimah algon men islam deenuge wahage dakkaruga iman kamuge wahage dakkaruga kobato algon men iman ma jehe gotek algon men iman ma ve kon kantata kon tasawwur gat ade shakkene algon men abodse bado han khutbah takunna dini darus takunna nasihat takun algon men bado han adi algon men salawat kiyawa ta'rif ko salam ke badannawa ba nabiyan sallallahu alaihi wasallam ge gotai eke efanu ashabe karunnai ade kale efanu tabi be kalunga mage ei algon men magake kit qur'an ga allah subhanahu wa ta'ala astu hagigi iman kama astu hagigi tedumago bayan kurabbai hagigi tasawwur agmund devafan kalang wahi kurafani وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا إبامهم بنية تبامهم واشة يهودي نوت نصارى تهتدوا إيرون تبامنا تدمغوا لبينه قل بل ملة إبراهيم حنيفا كذلك فان ودال واره أدكيت إبراهيم غفانو ملة شركون أكبايا فتوحيدك مغشة تباوان بي وما كان من المشركين شرك رامهم قترين إكذلك فان وودانو غنوي قولوا آمنا بالله تبامهم بناشة تمن الله إمام الجامع وما أنزل إلينا أي تمن باوا لبيتكجشاي وما أنزل إلى إبراهيم أدي إبراهيم غفانا باوا لبيتكجشاي وإسماعيل أدي إسماعيل غفانا باوا لبيتكجشاي وإسحاق أدي إسحاق غفاناي ويعقوب والأسباط أدي يعقوب أي أسباط باوا لبيتكجشاي يعقوب غفانون قدري كل وداعن إمها رسول بيكون باوا لبيمها تكجشاي وما أوتي موسى وعيسى أدي موسى غفانا دبونو إمها تكتشكاي وعيسى أدي إسا غفانا دبونو إمها تكتي الله سبحانه وتعالى باوا لبتكتي وما أوتي النبيون من ربهم أدي إمها نبي بيكرنا إبي كلون غير ربك حضرة دبونو إمها كنتتك أهر من إيمان بالجامع لا نفرق بين أحد منهم أي ترين إبس بيكلكو أهر من إيمان كمغا تفات نكرمه ونحن له مسلمون أهر متبي أي لاها كي من تربيجن إسلام بيجن مسلم كمغا بيجن أي حقيقة إسلام دين هوريها رسول بيكرون دعوة تذكره إسلام دين الله سبحانه وتعالى باوالي هوريها فتك أرجو منا إمام لازم كره يفوق الله سبحانه وتعالى أنجوني فإن آمنوا إبامهم إمام بنما بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا تبامهم إمام بقطع متى كم بيتو إشارة كرباني ما النبي صلى الله عليه وسلم التبع وداعن تبوي إكل إخوانك الصحابي ما متر الصحابة كلهم إمام في مجا إكبيفلونga إبيفلونga عقيدة إبيفلونga منهج أصولا إبيفلونga فكرة إمام وجهك مجاوانما فقد اهتدوا إبامهم تدمج لبيج إنهم فكرك إنهم مجاك أرجو من قصتك مجاوانما إسلام دينك حقيقي مفهومك نون أرجو من نجت بنيكي فإن تولوا فإنما هم في شقاق إبامهم فرق استيفك مجاوانما إبامهم بني حقك مجمع كباية فابا بابا فابا كمجا فسيكفيكهم الله سبحانه وتعالى كذلك فان إبامهم كبان ركعت الكربة هتة وهو السميع العليم الله سبحانه وتعالى مولان السوا أدي مولا بلا وديك النوارس كلامك وبت عزة المسلم أخنا ده إسلام أي إم حقيقي إسلامك ما النبي صلى الله عليه وسلم إكيفان جنستوي إسلامك إكيفان أرهق أتبع الصعب كلمة وداك إيمانك أي إم هو إيمانك أي إسلام صح مفهوم رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كرافني خير القرون قرني إم هو قرن كتبن كليفان قرن ثم الذي يلونهم ثم الذي يلونهم دين يفوق أقرن جميعهن دين يفوق أقرن جميعهن إم هو دنيا تاريخ دخفاوا إسلام دينك صح مفهومك إم هو قرنك رسول الله صلى الله عليه وسلم هن بقرنه قرنه كتب الصعب كلونجه قرن أي إم هو قرنك يفوق أمتك تريجا هي قرنت دي مفوقة أمتك تريجا تفاعل كنك بابا وما عداوة تريوما إسلام جنموجا تفاعل مذهب تكا في كرتا إسلام دينك تري بدا إسلام دين علم بلون كرمتكا مسيح كربي ما النبي صلى الله عليه وسلم بيان كرا فدا إسلام أمة هديها تيم فرقايا بهين قصاوني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كلها في النار
ehuriha jamaat ke ehuriha firugat ke wannani narakeshe illa wahida emme bay kufiwa illa al jamaatu ga ahlurin fiwa ashabe kon denne wa man hum ya rasulullah ei komben heye hadis kurawi huwa ma ana alayhi al yawma wa ashabi ei timan kalegfana miyo timan kalegfana timan kefan ko sahabin eti bogotati mihum fiwa baaki huriha me honnaki narake wannana behki mi islam ge sahha mafhumak e mafhuman algumnen iman wi e aqida algumnen qabul kuri e mafhum algumnen daskuram wi e islam deen tarakkiya tahziba tamaddun assa bekalun hodan foni mi islam mafhum ga faris karya rom kara duniya kankol thoga islam deen islami nur irmaten hulanga fatura foni sahabi mi aqida ga ebbe secchen ebe fulun gabu kuri aqidan dunuko islam deenuge sahha mafhum islam deenuge emme kurin elibunu sahha mafhum ga tibegen duniya akhirin ebe fulun hoda foni muli duniyega ebe fulun ga bar ebe fulun ga risalat sulh masalaskan taqwa hyo duniyege tarakkiya tahzib ebe fulun hoda foni mi aqida ga tibbaak algon men me do hiwi migotaka tarakki nuwane migotaka tahzib nuwane algon men vejje algon men ge dirum bekan ka dukura ifada halatu Allah subhanahu wa ta'ala algon men wani nikamati kurabaf dembes rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurafoni e nikamati ka ummatun filane hatta turaji'u dinakum tibamihun dina embo ruju wejjo madante ehme magwara saaf ko fennawti islam deen huriha maane ka ruju ei tarakkiya tahzib ade algondu muqaddima gotami wah dakkali algon men vishnuma fikur huriha kame gas kengulen jehni mi usulu algon men faatu qawmati mawdu' andalus e mawdu' behegotu algon echenu dannawana algon men sheikh adam shameem bin ibrahim wennevi tayyara algon ebe fula wara ikhlas sirkamayako dawat den mitana wadagen algon men mi mawdu' ga insaf kotum Allah subhanahu wa ta'ala ebe fula ga du sida kurwa haggoga sabit kurwa wa jazakumullahu khairan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أما بعد وداغن تبي يمها لبيت عزتري أدي دراغاتو مي بروجرام نوتا من نصيحة بلو من دواء أمها لبيت أخونا أختو شك فسني أقول من دي دنياಗೆ ನ್ಯಾಮತ ದೆ ದುನಿಯೆಗೆ ಹೇಯಕಂ ಲಿಬಿಗತು ಮಟ್ಟಕ ಅಗೊಮ್ಮೆ ನಟ್ಟಕ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ದೆವ್ವಿ ಮನ್ಹಜಕಿ ದೆವ್ವಿ ದೀನಕಿ ದೆವ್ವಿ ದಿರಿಯುಳುಮಕಿ ಮಾವೆಗೆಂ ವ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಎದೀನಕಿ ಇಸ್ವೆದಿಯ ಫದ ದುನಿಯಾ ಆಖಿರ ಏಗ ಶಾಮಿಲ್ ವೆಗೆಂ ವ ದೀನೆ ಎದೀನಕಿ ಎದೀನುಗ ಅಹ್ಕಾಮ್ ತಕುಗ ದುನಿಯವಿ ಹುರಿಹಾ ಕಂದತ್ತಕೆ ಶಾಮಿಲ್ ವೆಗೆಂ ವ ದೀನೆ ಎದೀನಕಿ ಎದೀನೆಗ್ಗ ಇನ್ಸಾನ ಬೇನುಂವ ಹುರಿಹಾ ಕಮೆಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಆಲ ಬಾವಲವ್ವ ಖಂಡಾಳುವ್ವ ದಿವ್ವಾ ಫವಾ ದೀನೆ ಫುರಿಹಮ ಕುರವ್ವ ಫವಾ ದೀನೆ ಅದಕ್ಕೆ ಎನೂಂ ಮನ್ಹಜೆ ಎನೂಂ ಗೊತೆ ಎನೂಂ ದೀನೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಆಲ ಗ ಹದರತುಗ ಗಬೂಲ್ ನುವೆವೇನೆ ಇಫದ ಮಾ ದೀನಕಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಿತನಂಗೆ ಅಣ್ಣಂಗುಳುಮುಗೆ ಖಬರ್ ಲಿಬುಮು ಮಿತನಂಗೆ ಅವಮ ಕ್ಯಾರಿ ಫವಣಿಕೋ ಅಳ್ಗೊಂಡುಗೆ ಲೋಬಿವ ಮಮ್ಮ ಅಳ್ಗೊಂಡ ಕುರಿ ವಸೀಯತೆ ಏಯ್ ವಗುತುಗೆ ಗೊತ್ತು ಹಾಲತುಗೆ ಗೊತ್ತು ಮಮ್ಮ ಬಿರುಗಣ್ಣ ವಾಹಕ එහෙම දරිෆුලායි කොම්මස් සියාසි වාහකණු දක්කච්ච වර රංගල වසියතේ අලුගොන ලොදුම් බොදුම් අලුගොන මම්මගේ නසීහ කබූල් කුරා වාහක අලුගොන දෙන්නෙවි
adi hama egotuge mati ga algondu mitanugo kuriyed dani e namoes algondu ummid kurani algonduge mammeya algonduge ailage mihun emmeisko adi ti emmeha lobeti akhunna uhtun algonduge mi mawduge maana olwanu lavwanakama adi siyasi wahaga dekkumuge maana wes olwanu lavwanakama egotaki baybe fulonna warab bodan oliwadagannawa fawa mafhume siyasata dinaki algon men abadu es bunani algon men ge ilmu erin abadu es kiyani abadu es gowalavani dina siyasataki waki de dine waki de manhaje nune siyasataki mavegin wa islam dinuga man allah kanda aluwa sharu kurabwa fawa e dinuge emme hardana emme bodu emme muhimmu ba ekamataka kalange fonum vevi ekama khassa shakhsiyatun take ekalange rasuluna nabiyyun efahoge bekalunge warta verin adi muslimunge terein komme mihegge islam kan sahwa komme mihegge imarat kan enage rais kama verikan halal ve eh namoes mi ummatuge ilmu erin wani islami ummatuge veriyegge sifataka emiheggaga hunnanche riveti akhlaga dina molati bawar sifatake kanda aluwa eiki miha siyasi umennu ennama salgon menge terem bay be fulna e mafhum oliwada gannawa fawe algandu vetwedi aharu islami markazga din hukur khutba ge mawdu'a ki al wala wal bara algon menge mi darusga muhimmu filawale Allah subhanahu wa ta'ala ittaka ekalange deke adi ekalange deke lobiwa ekalange ngewi gotan ule mu'min altakunde ke lobiuma ekalange ittaka ekalange deke ruliyara nuwate ekalange din deke ruliyara ekalange iman nuwa mihun deke ruli aun mu'minunge teregawes taqwa ver solihun deke wa loibba fasiq fajirun deke wa lobi tafat kuranjehe ei iman kamuge warabbodu ecce al wala wal bara mi mawdu'an algondu khutba di nimu mafahuga namaduge kantatta nimi mihun salam kuran a wagutuga demiha ko wara ruli gadavegen as miski terega adugada ko gowali tiya dini khanda edigen siyasi khutba ek siyasi khutba ki vegento Allah taka lobi washe ekalange taka ruliya rashe enun evve sababaka hedi mi hedde ke lobiwe enun evve sababaka taka mihaka gulun kanda nulashe e mawdu wahaka dekkim ehvima tebe fulunge miyaduti intizar kurawwa nota tebe fulunge kam kattakagen ti wadagen nevi mi mawdu al andalus europe ge hikkamugawa europe ge emme mashhur emme warugada e qawm kamugawa spain ge wahaka dakkan mitanuga algondu huttunima yaginum wes e mawdu aki nuwadiha 1% kama gabulu nu kuriyas nuwate evore madun kamuga hi kuriyas gina bayka siyasi mawdu kamuga siyasi darus kamuga ihsas kureven adi algondu ge aqida ek adi telobeti akhunna ukhtunge aqida ek kamuga hadanje siyasataki dinum beru echenunka siyasataki mima dinuge teregawa bayka ehvima algonduge mamma algonda kuri wasiyen algondu qabul kuri adi mammage wasiyataki evve siyasi partiye nuwata mihege nan nukiyach insha Allah mi mawdu'a ki algon menna mane ki muslimunna waram mativeri ibrata waram mativeri naseha libade mawdu'e emha lobeti akhunna ukhtu shakkenne gotuga buddhi verinnaki visnun terinnaki anekaya dimawa kantattakun ibran hasil kuramiha anekunna kurimatiwa kantattaka vidigen nasehan hasil kuramiha ehvima algon menge mirege mi mawdu kivegen to kandaluni e suwaluge jawab algon men war rit kollibe ebahi algon menge isvediya qawm takun algon men ibran hasil kurum Allah subhanahu wa ta'ala e kalange baawale vi muriti kiriti fakirti qur'anuga ege timba koffa ebba gaganda kan eha bodu
با ekalaange khaassa kuravva fawani isvediya ummattakuge wahaka mi ummatan naqlu ko devumuga isvediya ummattakuge mihunge khabarta kiya devumuga ei kiye fuhi filuwan kiya wahakatakige gotuga ennu adi kiye mu'minunna muslimunna ibratikkamuga levvumattaka man Allah subhanahu wa ta'ala fonuwevi rasulunna nabi bekalunna ebekalunna iman ve tabawe wadagen tibbevi ma salihunna Allah tabarak wa ta'ala devvi de duniyege baajjaveri kamuge wahak adi rasulunna nabi bekalunge manhaj ebekalunge sida tedumagum munu amburala ege ariyaka jehifawa mihun ebekalun dukon ehem magutakun hingi mihunna libunu hitamaveri kama nikamitikama derakam bayan kuravva emihunge furadun algon menna kiya devu mattaka sabaki ekalaange alutakunna isvediya mihunge wahakan ibrate libeto ei maqsadaki Allah tabarak wa ta'ala algon men nan mi mawdu warangala saaf ko devvafave algon men miyadu i'tiraf wanje qabul kuranje islami ummatuga algon men na tarikhun ibran hasil kurum wani miyadu ekamuga algon men wani warabboda farwa kuda kof tarikh kiyuma tarikh dirasa kuruma isvediya ummataka nasra kamyab libunu gota ebami hunna nikamitikama derakan aswani kon gotakun kon dimalakun ki vegento mi algon menge tere miedu gina mihun handa natala fa mawdu'e algon menge gina mihun balani hameikani kurimach hameikani kuriya vesalegga fahatan emburi bale nula kuriya migota diyama demwani kihinetto isvediya mihuna vi kihinetto Allah tabarak wa taala ekaman algon menna tanbih devwa algon menna inzar devwa no algon menna dasko devwa fani afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim fahibamihum bimmatiga hinga bimmatiga sayrko ebamihum bimmatiga hinga bimmatiga sayrko nubalani heye kuriga isvediya mihun nameduga kantavvegen diya goy isvediya qawmuta isvediya ummata isvediya millata ekanka nubalani he ei algon men balanje he kam ehbima algonda aditya be fulno ihsas kureven Andhalus Spain ge tarikh kiyalima algon men na fennani hameikani tarikh takrar wa mun annata history ege zatu ga takrar wa mun annata eki aichennu algon men komme qawmege komme zamane ge tarikh ki namas algon men nan ekan ihsas kureven aichennu baich abadu zaman takrar wa mun annata isvediya qawmuge mihun navi go mi qawmuge mihun naves wa mun data Allah subhanahu wa ta'ala ge kauni sunnai e sunnange kalange khalqu takunge meduga embura mundata ya khilafa kalange kauni sunnata khilafa ves kamen nuwakan algon men fahga kureven embi ma algon men egen ibran hasil kuranje Andhalus ke wahaka khiyala ginama algon men fennani miyadu muslim ge halat kurige halat takrar wa munda manzar evs akure harfe fi tafatu makanu la takrar wa mundata emme halobati muslim akhun ibran hasil kuranje Allah subhanahu wa ta'ala mi ummata devve man izzata karamatu ge wahakan tankole takrar wegen hingaj hinnamas miyadu algon men Andhalus kahala kitan Andhalus to islami qawm tawani ekwekuga Spain ka badaluwan vefa islami tarikh ge hitama veri kambodu ma e nikametikama e karisatan algon menge lomati ge takrar vefa Kashmir فلسطين العراق أفغانستان فلبين برما أدي ميادو ألغون منجي كوريماتيغا سوريا مصر لبنان إهم وس إسلامي بودتي قومتا ميادو هوريها قوم وني أندلس بدل إهمي ما ألغون مم ديوه مسلمنا مفيلا ولغي مهم كم وربودو إي ألغون من ماضي وديتانو isvediyatanu algon men filawalo hasil ko darus libigane finama Allah subhanahu wa ta'ala algon men rakatir kuravwan ehni kalange isvediya qawm tawge wahak takiya devwa fawani insanun egin ibran hasil ko ebamihun
isvediya gawmutakun koffawa ku ebami huna hedifawa gos takuraru yes nudinu mattaka algon men ekut takuraru koffinama algon men naki ifada gawme kamuga wegen dana algon men ekut takuraru nukon egen ibran hasil ko filawal libigane wa'd naseha libigane finama Allah tabarak wa taala ge wa'd ekalang furiham ko devwana di algon men naki nikameti wegen gelligen da bay kamuga nulavwan ehen nunnama ekalang ge kauni sunnat takuraru wegen dana man Allah subhanahu wa ta'ala wahiku rabbani sunnat Allah alladhina khalaw min qabl wa kana amru Allah qadaran maqdura Allah subhanahu wa ta'ala ge sunnan isvediya gawm takuga wegen dia isvediya gawm takavegen dia gotaki ekalange sunnat ekalange qadar kurabba fa ekalange qada qadar ekalange qadarki ekalange kauni sunnataki yang vis badalen nananich ehmi ma ilmu erin vidalwani sababta kuga hifima nuwata sababta kurimati vima natija nukume sababta kurimati vima natija nukume egotun algon menge halatu rangalu kurmattaka man Allah sharu kurevi rangalu sababta uga hifafinama rangalu natija nukunnan hamaya kuga algon men isvediya gawmtaka kurimati vi hitamataka derakama gellun e sabab medweri koffinama nuwate sabab medweri wan algon men alanula dukolla finama algon men na hitamwe nikameti natija nukunnan e shakken nekkam ame halo beti akhu algon mire tebe fulunge gata miyai Andhalus ge muli tarikh ekko etanuge riti kama etanuge furiham kama etanuge molwahaka kiyade kanu ehnamoes islami tarikh Andhalus ge miyaduga Europe ge Spain ge islami tarikhun filawale libeto e filawal takurar kollu mattaka ehbima algon gamilla nafsasha diwi rajye gemmeha lobweti akhunna ukhtunna nasihat terumuge haysiyatun e niyatuga e maqsaduga algonuge hen evs edume nei Allah subhanahu wa ta'ala algonuge niyai hisab kurvan ehbima mi haqiqan hama kurma fahuga tebe fulunna enurakateri hitama veri tarikh takurar wedane kama birun ekama indar din mattaka maadiga hingafawa adi miyadu algon menge hadiruga hinga mundafada hitama veri nikameti kame midivehi qawma midivehi lobweti islami qawma milobweti muslim watana kurimati vedane kamuge biruweri indar tebe fulunna dinu mattaka algon men hinga visna fikur kurama Andhalus ang Islam din vanta aggarnu maffahuga Andhalus badalu gendiyai Andhalus vetti gendiyai ei sadaste kanuadiha eke miladi gotu muslimun islami qawmi islami batalun take islami mujahidun take ma vegen va islam dinu ge risale tagen daturu kuramunga spaina hame diyai ebe fulung etana wadagen evita assate ka aharu fahun Andhalus algon mingatun gelligen diyai kihinetto warabbudu muahadaika warabbodu agreement ge dashun nasaranna etan hawalu kurawun ekamako nasarange ba mihunge aada kaadage matin khiyanat terwi gina duwa hennuwe muslimun ba mihun taraqiya tamaddun genasfawa e islami bodu gawm islamun assateka ahara wure gina duwa verikan kurma fahuga etanu goy aman amankama etanu goy taraqiya tahziba tamadduna etanu goy ba mihun fadda fawa university taka ta'limi markaz taka etanu goy ba mihun kuffawa etan eta taraqi amal taka ekko nasara na hawalu korinjo warabbodu agreement ge dar insaniyatuge insani haqqutan ada kurma wa'd kurwaf insanun nang evves dinegge bayka gellume nudinuma ahdu kurwaf hennamoes
الله سبحانه وتعالى أهد مغرمغا آد حفافتي بباي نصارى يهودي إفدا بايغ أهد كركات ركمني نتيجة كوي برابر هنغهر نواني سباميهم أهد مغرا أندلس کے امن امان کن نگالا مسلم ہسکلی اکمٹکا ابامیہوں کے مسک کے فشی اسلاموں کے تحقیق کرم فشی اسلاموں ام فہم مجبور کری ابامیہوں اسپین کا دیری اولم بین نما نصرانی کبوان نوتا اسپین دو کفا ہجرہ کرما ای ಬೇರು ಗೌಮತಕುಂ ಗೊಸ್ಸಾತಿ ಬಿಬೈನ್ನು ಸ್ಪೇನ್ ಗೆ ರಯಿತು ehni mavegem wa islam din etana venta gina duwa hennuwe barabar tin aharuge terega islam din warabbaru minuga fetrigen spain ge eki rattakan gacc adi efahuga spain ge terega islam dina wanna mihunge adadu ginawe muli spain ki islami barik kamuga wegen diyai mihun islam wegen ekamaku naswarange atu jehunu duhu eba mihun majbur kuri دين بدل كرة نوتا قوم دو كفا هجرة كرم مجبورية هذه ورقنا ميهم هجرة كدية أنا بايكو أميلا وطن بما أميلا قوم بما تنوغاتي بما سكي كري فهم با ميهنا دين بدل كرة مجبور كرمون ميهم بيرو فشون نصرانية كان ديك نصرانية كبوني تمنى كي كريستيان كبوني نجي دارين فالوغا كريستيان دينا edinu ge tarbiyata eggota bodu kurma majbur kurima ekan kuram fesh ehnamus geterega hituga adiga farwa foti islam din nasorang ewarakun hinhame nuja eba mihun wara bodati court taka wara bodati tahqiqi markaz taken hedi hamaikani islamun belehtu mattaka kongotaka eba mihun nasrani dina vedduma nuwanna mihun ge tahqiq ko bala nuwanna mihun huskuru mattaka egotun hingi tahqiq taka egotun emihun kuri taftish taka ki wara nurakka teri biruweri kantat aila taka ge taka goti taka wade eba emihun ge hurihache takura hurihache tahqiq ko balam feshi kuda kudin boduwa bun annare kudin naki muslimun to balam wegen ekudin khitan koffa hure to bala adi khitan koffa hure mihen na mihun nanginge muslimekkan emiha ka emihige darinna emihige muli aila hayyer ko gengengos ebayge duwas duwal hukuru duwaha femwarafi nama eba emihun nanginge muslimekkan emihige duwas eba emihun duwal eid duwahuga ufaluga baveru mattaka riti libas lafiya we eba emihun denegane muslimekkan emihige duwas duwal egoton andalus ge muslimun na kuri aniyaya eba emihun na din vena azabaki mi ummatu ge ilmu werinna tarikh ilmu weringe wahake dhikru kurman nukule difawa wahake la insani nuba rahmu kuda nuba wattaru ge aniya muslimun mara huskuramun gendiya ebami hunge katta maha diri hutta wakikuramun gendiya islamic kamuga falara mihe ko ene beru fushun nasrani kan dakkagen wa haluga wes ಏನಗೆ ಕರುಗ ಸೊಲಿ ಬಾಳಾಫ ಹುಟ್ಟವೆಸ್ ಏನ ಫಳ್ಳಿ ದೊರ ದಾಯರುಗವೆಸ್ ಏನಕಿ ಹಗೀಗತುಗ ಮುಸ್ಲಿಮೆಕ್ಕಂ ಎಂಗಿಚಿಯ ಮೀಹಕು ಗೆನಾಸ್ ಏನ ಗತುಲು ಕುರುಮುಗ ಮೀಹುಂ ಕುದಿ ಅನಿಯಾಕೋ ಫ್ಯಾಮ್ ಫೆಶಿಗೆಂ ಅತುಂ ಫೆಶಿಗೆಂ ಕೊಶಮುಂ ಕುದಿ ಕುರಮುಂ ಗೊಸ್ ಮೀಹಿಗೆ ಬೋಲಾ ಹಮೆ ಹುಸ್ಕೊಲ್ಲ ಕಮುಗ ತಾರೀಖ್ ಇಲ್ಮುರಿಂ ಬಯಾನ್ ಕೊರವಾಫೆ ಮೀ ನಸೋರಾಂಗೆ ತಾರೀಖುಗ ಫುರ್ತಮ ಹಾದಿಸಾ ಎನ್ನುವತ ಫುರ್ತಮ ಕೌಮೆನ್ನು أما هذا بيتي أخونا أخته يهودين جي إتورا نصارى النكيبس مما إسلام دينو جي عداوة تري هميما إباميهم جي بارو مسلمون جي مچان إكو قدوا دوه جي إباميهم أبدوس إسلام النوران إهانتكو كنتكو وران نكمتكو كنتكو فاب مولي تاريخ وكمان هكيد إباميهم جي فتكا إباميهم جي مورخون جي كان قبول كوري إغوتون ಸ್ಪೇನು ದೀನ್ ಸಲಾಮೆ ಕುರ್ಮಟ್ಟಕ ಹಿಜುರ ಕುರ್ಮ ಫುರಾಗೆಂ ಎಫ್ರಿಕಾಯ ದಿಮಾಲ ದಿಯ ಬೊಡು ಕಾಫಿಲಾಗೆ ಆದದು ಬೈ ಕ್ರಿಸ್ಟಿಯನ್ ಮುವರ್ರಿಖುಂ ಬಯಾನ್ ಕೊಫವೆ ಇಲ್ಲಕ್ಕ ಸಾಳಿ ಸಾಸ್ ಮದುವೆಗೆಂ ಎ ಕಾಫಿಲಾಯ ಗವಾ ಬೊಡು ಕಾಫಿಲಾಯ ಗೆಮಿಹು
ebe mi honna nasrani navuma kristiyan navuma majbur kuri nuwata gawmu du ko furagenda ehinduga ebe mi hun tayyaruwi gawmu du ko furagenda namoes emi hun rawagen tibi furagen dieses nude egotun hijra kuri magumatiga ebe mi hun nan hamaladi lakke vuragina mi hun edwa hun evwagutegge terega mara huskolli yani amerikamun salam evgen afrika ya hame fori sali sahavure gina nun ada dekkamuga muarrikhum bayan kurabba fa kom fada bodu aniyat kom fada bodu la insaniyat migota miedu es algon minna meduga kanta kureve mun ebade tebe fulun gelomatin kassalage nuwana ihadduahku adimagina duwa henwe dehasmana haruge kuri kol nuwadihaage nawarseka nuwadiha nuwain hisabum feshigen dehasmana haruge kuri koluga indonesia islam din ga ahul werin ule duniye go emme bodu dawle indonesia etanuge jazira egga kristiyanunge baru gadave ebe mihun muslimun isvediya hadisataka gule gota ebe mihunge kaaba fange sunnat tabave islamun gatul ko kosha huskuri mange unguga tibi kudi tuttu kudin naga mihun kurimatiga kosha falade algon men mi zamanuga hingi kamevima algon menge lolun video dekuni algon menge khabarta ehen khabarta ngadu humuge iturang algon menge lolun e video tad dekuni mi ihadduha sifan netikinu sifange kurimatiga sawaki etanaki kristiyanun gina emihunge baru gada dawlate emme fahum kuda duoskolege terege muslimun jihadu feshuma ekuga amerikage army sifang as e jazira ekko indonesia wakiko mustaqil dawlate kamuga hadanimmi islamun farwa kuda kurmuge sababu iyanon ihadduge wahake nun iyage wahake iyaga hingi hadisa islami bodu dawlate sudanuge emme agbodu emme mussandi ba waki kollaf arabi islamunna ajami islami qawmuta anganagagen balahattagen tibba un america wade etam wes waki kofa christian dawlaten hadani ma feati lobeti akhu tarikh takrar wa mundani tarikh algon menge kurimatiga takrar wa mundani ehvima algon menge macca lazimu gemve algon menna efada hitama veri kame kurimati vedane kamuge nurakka algon men qabuluko e nurakkalun salame umattaka mi bodati hadisatakum algon men ebra libiganna kuda doskolege tere assate ka ahar wande aggarnu wanden islami hadarate gotuga oy spain barabaru tingarnu hamanuwanis etanun islamun eku ga safu kolla etanun islam diinuge nan ekko fohelaf ehvima miedu estiya befulna feni wada gannawana europa america ga islamunge adadu warab bodu waraggina europe ge waraggina gawmutakuga islamun waraggina spain fiyawa assateka harduhu muslimun dirulun muslimunge hadaraten o islami khilafaten o islami verikamen hingi e verikamuge dashuga yahudin miniwan kama ekuga ufala ekuga ulunu e ba mihunge terem bay mihun adives dua kure efada verikamege dashuga hiyawa hikamuga tibe ewaruge verikamen islamunge naswa tane nasoran ehame miniwan kama ekuga ehame ufala ekuga diri ulunu e verikamuge dashuga assateka aharu madu duwas kolennu ekamako tin sateka aharues nuwanis islam diinuge namad daanden ekko foheli adi adad daanden etanuga islamunge asaru e duniyege emme islamunge asaru madu tankamuga wani wefa ei spain naki ei andalus gelli diumu ekamuge macca arabi muslimunna ehenihem muslimun warabbodan hitamako roe adi ekamuge maccan hitamage lenta kiya hedi ehnamoes ruimaki tarikh emburi annakamennu
හිතාම කුරුමකියගේ සබබුන් තාරීඛ ඉආදවා කමෙන්නු අධිකියේ අල්ගොන් මෙන්න ගොති හැම එකනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දෙවවා මෑවෙගෙන් වා ඉස්ලාම් දීනුගා ගදාලා හිෆෙට්ටු අදි ඒ උසූල් තකුන් දුරුහෙලිනු අදි තාරීඛුන් මාසින් ඉබ්‍රාහිම් හාසිල කුරුම් එම්වීම වරම් මතිවරි ඉස්ලාම් දීනුගේ ශායිරක අන්දලුස්ගේ හිතාමවරි හාදිසා බයන් කුරුම ෆහුගා ඉස්ලාමුන වරබුඩ ඉබ්‍රතෙන් ඒගා හොරිකම් බයන් කුරවවා විදාලෆවා දිගුලෙන් බෑතෙන් අල්ගොන් තියබේෆුල්න කියාදිනු මට්ටක මිතන ගෙනන් එහෙන් නමොස් වගුතු තන්නු දේතීවේ අල්ගොන් එලෙන් බෑත එක්ක කියයි නුදේනන් එලින් බෑත එබේෆුලා නිම්මාලා ෆවනි ලිමිස්ලි හාදා යذوبු القلب من كمدي إن كان في القلب إسلام وإيمان أندلس کے تاریخ دکی جمیها افنی جمیها یواه کڑوها فمیها امیه گه هیتوگا ایمان کما اسلام کم وانما یگه سوبون امیه گه هین تمام ویریگن رولیگن داوروگه حادثه اک لبویت اخو الگونو می مخاطب ونی الگونو گامل نفسه ادیتی امها لبویتی مسلم اخونا اختنا می امیه گه هیتوگا ایمان کما اسلام کم گه ذرگه من وروا میها وس کم گه سوبون اثر قران جه وروگه حادثه එහෙන්කමු අල්ගොන් මෙන් වරන් අවහ බලාලංගෙ බජෙහෙ අන්දලුස් අස්සතේ කහරවන්දෙ මුස්ලිමුන් වෙරිකන් කුරි ඉස්ලාමී හදාරතෙගෙන අදි මියදු යුරෝප ඇමරිකාගේ මීහුන් ඒච්චෙ ගමච්ච ෆඛරු වෙරිවා zamaani modern science technology ge banin kamuga eti aslu ijad koddin e aslu tahzibu genes dim mihun kamuga western tarikhuga forwa fo innamoes haqiqa bayan kura be fulum bayan kura bafawa islam din හැව්වන කරුණුග ඉස්ලාම් දීන් ෆෙතුරිගෙන් ඇයරුගා එබේ ෆුළුන් ගෙනස්තින් මිනිවංකමා එබේ ෆුළුන් ගෙනස්තින් හදෝරතුගේ අලීගා යුරෝප්ගේ මීහුන්න හේවරිකම් වේ දුනියේ ලෝහුළුයි එබෑ මීහුන් තරක්කියා තමද්දුනා හැම දියයි එව්වසාලේගේ එබෑ මීහුන්ගේ කාබෆා ග්‍රීක ෆල්සෆාගේ මච්ච බිනාකොන් එමීහුන් හෝදි එච්චෙන්නු මොඩර්න් සයින්ස් එකි එන්නුන්නම ග්‍රීක ෆල්සෆා එකි කෝචිත්තෝ ග්‍රීක ෆල්සෆා එකි හින්දු ෆල්සෆා බුදන් අල්කම් කුරුම්ගේ ෆල්සෆා අමිල්ලාතුන් හදා එච්චි කලාංගේ කමුගා හදාගෙන අල්කම් කුරුම්ගේ ෆල්සෆා අදිකියේ නසාරා දීන් යුරෝප් ගේ නසාරා දීනකි ඉන්සානුගේ අතුන් බදලු කොෆාවා දීනේ ඉන්සානුගේ අතුන් එක්ක බදලු කොෆාවා දීනේ මං අල්ලාහ් බාවැලි විදීනෙනු ඊසා අලයිහිස්සලාම් ගෙනස් දෙ විදීනෙනු මූසා අලයිහිස්සලාම්ගේ තවලීමුන් බේරුවකින් වා දීනේ යුරෝප් ගාහුලුවරින් ග්‍රීක මීහුන් එමීහුන් අල්කංකං ඔළුණු බුදු දීන් නසෝරා දීනුගේ තෙර වද්දා බදලු කොෆා දීනේ නතිජාගේ ගොතුන් එබෑ මීහුන්ගේ දීන දුනියවි තරක්කිය එබෑ මීහුන්ගේ දීන සයින්ස් දුනියවි තරක්කිය තමද්දුන තහ්සීබා ෆුෂ්වරාගේ දිමාවි එමීහුන් මිනිවංකං හෝදුම ilmi haqiqat dirasa kurma modern science hame wasilu mattaka daskuri e filawal hodi emihunge kaaba fange atun kihinetto emihunnaki deen badalu kuribai budan alkon kuribai emihunnaki fadirin tabawumuga delo kanu mihaku maguhuras kurmattaka mihige ingiliga hifage nuata mihiga tuga hifage da fadan evves tanet doren nubala datur kuramun diya bay eba mihunna lohuluwa එබෑ මිහුන විස්නා ෆිකුරු කුරන් එබෑ මිහුන්ගේ අමිල්ල දුලුම් වාහක දක්කන් අමිල්ල ලොලුම් බලන් අමිල්ල සිකුණෙන් විස්නන් දස්කොත් දිනී මිමෑන් ඉස්ලාම් දීනුගේ හදාරත එතන වනුමුගේ සබබු එහෙනි ස්පේන්ගා අලාෆූරි බොඩති යුනිවර්සිටි තක බොඩති දිරාසාත කුරා මර්කස් තක අදිවෙස් බේස් වෙරිකම මැතමැටික්ස් නුවත එහෙනිම් වෙස් ෆල්සෆා වෙරිකම නුවත astronomy ge uluma mihin gustafat ulum tak taaruf ko etantaga ikan tahzib ko kuriyar wafa wani muslimun envima mi mativeri tarikh algon men gatun gelli nuwata bayku ulwala fawairu ga algon men migen filawal tak hasil kuranche egutun emme halobeti akhun spain vetti islami hadarat etanun gellen dimawi sabab ta باور علم ورم بيان كربا فوي إنما سيجي تريجوا خاص سبب توجي ترين إم فرتم سببكي إم هالو بيتي أخونا أختون أرجون من دن فدان هريها مسلم قبول كرا فدان إم فرتم إم بدو سببكي عقيدة بالكشيوم ما في جنوا إسلام دينه صاف طاهر عقيدة بالكشيوم
Allah Rasulage manhajum mistakum munu amburalum dirulumge kankamuga muamalatakuga siyasatuga iqtisaduga adives ukhrawi kandattawga man Allah kalanga rasula bawale bima wahi Allah bawale bima wahi kalanga rasula sallallahu alaihi wasallam wahige bahurwa nuniya wahakanu dakwa man nabiyya ginas devvi tafsir ko devvi ma sunna kiriti wanta man Allah ge wahi e wahige manhajun algon men mun ambrado jahiliyatu ge manhajin algon men ikhtiyar kurun Europa America ya kafarun ge manhajin algon men ge terang au islami aqida balikashivun ei emme fortama Spain navis dimavi sabab Spain ge muslimun ge hadara gellidiya emme bodu aslu haqiqi sabab kamuga tarikh ilmuwarin vidalo fawe mimang ummatu ge warab waruga da bodde mujahid Tariq bin Ziyad adi Musa bin Nusayr rahimahum Allah de befulun ge qiyadatuga islami umme hisaba fora fawani havwana garnu ge terega miladi gotun havwana garnu ge terega hasteka vansas nuwaik adi algondo isve bayan kuri fadan kuda duwas kolegge terega tin aharu hamanuwa muddategge terega islam din feturigen die sawwaki ei fitratuge din e din evves mihaka saaf ko bayan ko devijjenama e mihakan e din olum filuma daskurmuga insanun huras naala nama eba mihunnaki ekuga muslimun kamuga wegendan ehwima ekama birum miyadu dushmanun duniyege huriha kankoltakegga islam diinuge mafhuma muradu olwala maseke kuffa islam diina meduga rea duwalu makara reuntarrawa islam diinuge haqiqi mafhum nun ehe mafhume dakkamun gende islam diinaki eba mihunge mihunange mihun kiyadeni islam diinaki haddu fana ala fawadineke islam diinaki harukashi diineke e diinuge nabiyya ki na'uz billah nuwa haruge kudaku dinna kaveni kora befulake mi Europa America ga ghairu muslimun nasoran islam diinu mistakun durhali kurmattaka eba mihunge rayitunna birdakkam wegen kiyamunda wahake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha kaveni kurvevi nuwa haruga ekmanaya ekuga ekalege faanuge ganduwara ekamana gendevi nuwa haruga ekan algon men inkarenne إيمان نبي صلى الله عليه وسلم إكليج فانوج حضارة إكليج فانوج زمانوج عربي أنهنونا عربي فيرهنونا إباميهم جتريجو إن هذا كاد هذا كاديكي إنسانية خلاف هذا كاديك النواتي الله سبحانه وتعالى إنسان خلق كرفا إباميهم التعليم دبي بمان الله سبحانه وتعالى حلال كرفا فواكم ekamaku eiki ekirti rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummata deenekka muga hadan angawa fawa echennu ehmima midinaki nuwa haruge kudaku dinna kaveni kuran gowa ekama barwala ekamattaga masekke kura deenennu ehen algon menna meduga islam deena meduga sifa kurani midinuge dushmanu hame gotan eba mihun islam deenu mistakun nafrat kurmattaka efada dogu bawaru wahakatake dakka maneki hagigen oluwalagen eba mihun wahaka dakka tedu wahaka hennamois egen nuba natija nerumattaka eba mihun wahaka dakka egotu midinuga qisasifun owe ei adulu erikka man Allah ga adul ekamuko eba mihun ekan sifa kurani midina nuwannecce midina wadijji awaran nurakkawane mi bokanda dineke mi akkanda dineke biru gannawan wege mistakum biru gannawan wege mi haqiqataki Europa America ga miyadu halatu danna islami ummatuge halatu danna ege tereng islam deena wannamun anna mihunge halatu danna komme mihaku qabul Quran hagigate ehembi mamme halo beti akhu algon men warabboda samalu anje kame mavegen wa islam deen midinuge man aqida ega hardanawe sabitumaki lazim kam ega hardanawe sabituge nuniya algon minna salamatenne adikiye algon men gatugawa miniwankama algon men gatugawa hadarat algon men gatugawa amanka algon men gatugawa mavegen wa islam din eku algon men gatum bivegen dane algon men mima dinuga aqida meduga samalwe rakka terwe e aqida himayek kurmattaka algon men emme masekken nukuranam
Andhalus ke muslimun akurimati vi emme bodu nurakkalaki ei eba mihunge aqida ya iman kam balikashi wegendiyai ekam wegendiyoga balama hinga islam di ngawma fahuga tanan khilafat qaim wegendiyai muli Spain nati muli Andhalus ki islami en khilafat ge daruga everi kam ge daruga ittifaq ittihad khilafat kun durheli wegenwa ek qawme akhwant kama loeba rahma hamdardi emmenge meduga fetri fawa qawme e gawmuge aslu muwatinun naki kristiyanun kamuga wati ve bamihum wese gawmuga dirula mundiyei miniwan kama ufafa gati kama ekiga adi e gawmuge ahlu erinnan islam ve iman wumuge fursatu libuni islamun awma guligen ehem wima barabar tin aharuge terega islam di muli Spain ge kankol taka feturigen diyei gada viduare aragen daha baru minuga natija ekkamugavi muli qawmu taraggi wegen diyei muli qawmuga miskitaka achi ufedigen diyei mistakun Allah subhanahu wa ta'ala alkan ko ekalange ekkawanta kurumuga et takbirege adu uflamun diyei Allahu akbar ge nara ei muslimun etana wadigen diya duwahum fishigen etanuga uflamun diya adu namoes e khilafata fahuga umma baba wegen diyei tafatu kudi gawmu taka behigen diyei party taka group taka muslimun behigen diyei ei ebami hunge vettumuge aslekkamuga wegen diyei iman kam balikashivi aqida balikashivi dunyawi ehin edun taken ebami hunge hittaka verivi egotum ma wegen wa islam dinuge aqida balikashivumuga mima dinuge aqida balikashivumuga emme bodu en nurakka teri kame muslimuna kurimati fawani ebami hunge hittakuga ma wegen wa islam dinuge man aqida ge emme bodu en aslu gelligen dium ei kon asleto ei algondo isve ishara kuri fadan mu'mine ge hituga ena iman wa duahum feshigen hardanave ashagannan je muhimmu aqida عقيدة كي الولاء والبراء عقيدة الله سبحانه وتعالى اتكا لوبي وما اكلانغ وجه فلتكا اكني لوبي ادي اكلانغ وجه فلتكا اكني روليرون اماتيوري عقيدة اي گماني كي على امام ومفهوغا ايناغه هيتوغا اينا ام لوبي وفراتكي من الله سبحانه وتعالى كم غوانجه هنوني أنا كي مؤمن كم غانوه هم يفدان مخلوقون كترين أنا أم لو بوا فراتك كوي ترمان نبي محمد صلى الله عليه وسلم كم غوانج يا إكوغا إميه جهتوغا أنا لو بوا أنا جاتي ما أنا جايلا جمبر النكي لا إله إلا الله محمد رسول الله مكلمة متيجا تبي مؤمن مسلم هم بميومة تجهورها علم ورم بدالوني هذه كيرت قرآن كان نص كربا بيان كربا فاني إنما المؤمنون إخوة حقيقي أخوة تركن حقيقي إبن بفا كمكي إيمان كمي مؤمنون أي إبن بفا ميهنك ما النبي محمد صلى الله عليه وسلم يكلي فانو أصحاب بيكلم مي عقيدة ورف فري هم يفعلوا كدك زمانو جاي بيكلم إيمان وإسلام وما يكوجا ebe fulunge ailage mihe kamugavies ebe fulunge rahmateri kamugavies ebe fulunge kitam me gam mihe kamugavies ei mushrike kafir diinuge adavetteri kamugavejia emihe ka ekko duru helive emihe kan Allah hattaka emihe ka waki adi mu'minun naki ei kitam me hasaba nasabo gotun nikameti kitam me duru ngasur mihe kamugavies ei Bilalul Habashi kamugavies ei Salmanul Farisi kamugavies ei Ammar bin Yasir kamugavies أي كتاب مني كمتي مسلم كمجاويس أي إباميهم أصل أخم إباميهم أصل لوبي وجاتي ما جميهم كيف وجنتو إيمان كمتك هذي ما مؤمنك أبدا وينك إيمان كمجا ثابت كرنجه أسلمي الله هتكا مؤمن عندك لوبيهم إيمان كمجا هلورينا تقوى ورسوله ميهنا إيمان كمجا متيجا ثابت وتبي ميهن دك رولي نيرو ذاتي كم مدوري ودان زوابه وسكورة ودان أرارو من وسنجافان تلافلو من وسنجادانه هنموس هندانوغا أبدو إسبهت تنجيني تمن نجى أخيك أي كان تمن نجى أخكي إيه تمن نجى ترى كتاب مبودو همن جو مهنجي نموس نصارى كو يهوديا كو مشركا كو إميه فدان نجى نعمدوغا تمن معاملة نكورة وينك
ವ್ಯಾಪಾರಿಗ ನುವತ ದಿರುಳುಮುಗೆ ಮುಆಮಲಾತೆಗ್ಗ ನುವತ ಆಯಿಲಿ ಕಮೆಗ್ಗ ನುವತ ಹೆಂವೆಸ್ ಕಮೆಗ್ಗ ಸಿಯಾಸಿ ಮಸ್ಸಲೆಗ್ಗ ನುವತ ಇಕ್ತಿಸಾದಿ ಕಮೆಗ್ಗ ಕೊಮ್ಮೆಸ್ ಮಸ್ಸಲೆಗ್ಗ ದೆಮಿಹಕು ಜವಾಬ್ಕೊ ನುವತ ಹಸದವೆರಿವೆ ರುಳಿ ಆಸ್ವಿ ಹೆನ್ ನಮೋಯ್ಸ್ ತಿಬಾಗೆ ಮುಸ್ಲಿಮು ಅಖಾಗೆ ಮಚ್ಚ ಕಾಫರುಂದಕ್ಕೆ ಲೋಬಿವೆ ಯಹೂದಿಯಿಂದಕ್ಕೆ ನಸೋರಾಂದಕ್ಕೆ ಮುಶ್ರಿಕುಂದಕ್ಕೆ ಲೋಬಿವೆ ತಿಬಾಗೆ ಮುಸ್ಲಿಮ್ ಅಖಾದಕ್ಕೆ ರುಳಿ ಅರ ಎಹಂ ವೆಜಿಯ ಈಮಾನ್ ಕಮೆನ್ನು ಮಿಯದು ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಈಮಾನ್ ಕಂ ಬಲಿಕ ಶಿಫಾವ ಇಸ್ಲಾಂ ಕಂ ಬಲಿಕ ಶಿಫಾವ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಮಿ ಅಕೀದಾ ಬಲಿಕ ಶಿಫಾವ ಮಾ ಹೌಲು ತಕೆ ಫೆನ್ನ ಮುಂದನಿ ಏಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡ ಫಾಹಗ ಕುರೆವೆ ಕಮಕಿ ಐ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ವರಗ್ಗಿನ ಮೀಹು ಎಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಮೂಣು ಮತಿಂಗ್ ಇಸ್ಲಾಂ ಕಂ ಫೆನ್ನಂಗ್ ಹೊರೆ ಎಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಲಿಬಾಹುಂ ಇಸ್ಲಾಂ ಕಂ ಫೆನ್ನಂಗ್ ಹೊರೆ ಎಬಾ ಮೀಹುಂ ಮಿಸ್ಕಿತಂಗ್ ಅರ ಫ್ಯಾಬಾತಂ ಫೆನೆ ನಮೋಸ್ ಏನೆಯ ಎದ್ದೊರಕುಂ ಎಂ ಮಿಸ್ಕಿತಕಂಗ್ ಅರ ಮುಸ್ಲಿಮು ಅಖಾಯ ದಿಮಾಲ ಹಿನಿತುಂ ವೆಲುಮಕಿ ಫಾಫ ಇಕ್ಕಮುಗ ಹೆನ ಕಬೂಲು ಕುರನಿ ಎಹಮೀಮ ಬೈ ಮೀಹುಂ ರುಳಿಯಾಸ್ ರವ್ವೆ ಫವಾ ಹಾಲುಗ ಮಿಸ್ಕಿತಂಗ್ ಅರನಿ ಹಮ ಎಹಾಲುಗ ಹೆನ ಫ್ಯಾಬ್ಯಾಗಂದನಿ ಅದಕ್ಕೆ ಮಿಯವ್ವರವೆಸ್ ಹಾಲತು ನುರಕ್ಕ ಬೈ ಮೀಹುಂಗೆ ಹಾಲತು ನುರಕ್ಕ ಏನಗೆ ವ್ಯಾಪಾರಿ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಪಾರ್ಟ್ನರ್ ಆಯ್ಕೀಗ ಏನಗೆ ಸಿಯಾಸಿ ರಹಮತ್ ತೆರಿನಾಯಕುಗ ಏನಗೆ ಎಹೆಂವೆಸ್ ಕೊಮ್ಮೆಸ್ ಮಸಲೆ ಕಾಯದಿ ಗುಳುಂಗೊನ್ನ ರಹಮತ್ ತೆರಿಯೆ ಏ ಯಹೂದಿ ನುವತೆ ನಸೋರ ನುವತೆ ಏನೇಕಿ ಹಿಂದೂವೆ ನುವತೆ ಏನೇಕಿ ಕಾಫರ್ ಏಗೆ ಜಾತುಗ එකමකු ಏನಗೆ ಪಾರ್ಟ್ನರ್ එහෙම වීම එමිහාය හි සමාසාකො මජාකො කොෆියා සෑග උකුග ඔලෙවේ ಏನಗೆ සෑකලු ෆහතව්වෙසෙරේ ඒනේ අයකුග හුරිහා කමෙක් කුරෙවේ එකමකු ಏನಗೆ ಮುಸ್ಲಿಮು ಅಖ ಲೊಲು ಕೊಳಂ ಫೆನ್ನೆರು ರುಳಿಯಾಸ್ ರವ್ವೆ ಎಮೀಹ ಕಟ್ಟಕ ಹಸದವೆರಿಕಮ ರುಳಿವೆರಿಕಮ್ಗ ಅಲಿಫಾಂಗ್ ಏನಗೆ ಹಿದ್ದುಗ ರೋವೆಗನೆ ಫಲಾ ಹೌಲ ವಲಾ ಕುವ್ವತ ಇಲ್ಲಾ ಬಿಲ್ಲಾಹ್ ಲೊಬೈತಿ ಮುಸ್ಲಿಮ್ ಅಖು ಮೀ ಅಂದಲುಸ್ಗೆ ಮುಸ್ಲಿಮು ಎಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಅಕೀದಾ ಬಲಿಕ ಶಿವಾಂ ಫೆಶಿ ದುವಹು ಎಬಾ ಮೀಹುನ್ ನಿಕಮತಿವಾಂ ಫೆಶಿ ದುವಹು ಏಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡು ಸಬಬ್ ಕಮ್ಗಾ ವೆಗೆಂದಿಯಕಂ ಅಲ್ ವಲಾ ವಲ್ ಬರಾಗ ಅಕೀದಾ ಗೆಲ್ಲಿಗೆಂದಿಯೈ ಎಹೆಂಕಮು इस्लामी खिलाफत रर्रश बेहिगेंदी एकी ग्रुप तकं एकी कबीला तकं एकी रर्रश गे वेरिकं एहंवीमा कोम्मे रशवेस अनिर रशका वादवेरिवे अनिर रशका हसदवेरिवे अनिर रश निकमत कुरुमा तिबा में मोळु मट्टका अनिर रश निकमत कुरुमा मसके कुरम फेशि हुस इस्लाम एवेरिकमे पार्टी तक बेहिगेंदी ग्रुप तक बेहिगेंदी नतीजागे गोतु ಹುರಿಹಾ ಜಮಾತೆಂಗ್ ಅಣಿ ಜಮಾತಕ ವಾದವೆರಿವೆ ಅಣಿ ಜಮಾತಕ ಊರೆ ಕುರಿಯರಂವೆಗೆ ಮುಳುವಾಂವೆಗೆ ಅಣಬೇಕು ನಿಕಮೆತಿಕು ಅಣಬೇಕು ದೆರಕೊಲ್ಲ ಮಸಕ್ಕೆ ಕೂರಂ ಫೆಶ್ ನತೀಜಾಗೆ ಗೊತ್ತು ತಿಬಾಗೆ ಮುಸ್ಲಿಮು ಅಖ ತಿಬಾಗೆ ಮುಸ್ಲಿಮು ರ ತಿಬಾಗೆ ಅಖುವಂತಕಂ ಗಾಯಂ ಕುರಂಜೆ ಅಣಿ ರಶುಗೆ ವೆರಿಕಂ ವಟ್ಟಾಲು ಮಟ್ಟಕ ಏನ ನಿಕಮೆತಿಕೊಲ್ಲು ಮಟ್ಟಕ ನಸೋರಾಂಗೆ ವೆರಿಂಗ್ ನಸೋರಾಂಗೆ ಬೊಡುಂ ನಸೋರಾಂಗೆ ರಸರಸ್ ಕಲುನ್ನ ಗುಳುಂಬದ ಹಿಕ್ಕುರಿ ಎಮೀಹುನ್ನ ಗುಳುಂಬದ ಹಿಕ್ಕೊಂಗೆ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಎಹಿ ಹೋದಿ ತಿಬಾಗ ಮುಸ್ಲಿಮ್ ಆಖಾನಿ ಕಮಿತಿ ಕುರ್ಮಟ್ಟಕ ಅಲ್ ವಲಾ ವಲ್ ಬರಾಗ ಅಕೀದಾ ಗೆಲ್ಲಿಗೆಂದಿಯೆ ವೆರಿಕಮ ಕೌಮಿಯತ ಅಮಿಲ್ಲರ ಮೊಳ್ಕುರುಮುಗೆ ನುಬೆ ಆದ ಫೆಶುನಿ ಎನಿ ಇಸ್ಲಾಮುನ್ನಕಿ ಇತ್ತಿಹಾದು ವಾಂಜೆ ಬೈ ಎವ್ವೆರಿಕಮೆಗ್ ಗತಿ ಬೆಂಜೆ ಬೈ ತಿಬೆ ಫುಳುನ್ ತಸವ್ವುರ್ ಕೊಲ್ಲವ ಮಿದಿವೆಹಿ ಕೌಮು ಮಾದಮ एकी तोइफा तक एकी जमात तक ग्रुप तक कब्बावे ए बैगा वकी वेरी कमे अने बैगा वकी वेरी कमे अने बैगा अने वेरी कमे देतिम वेरी कम कम मिकाव बावे जिया वेदान कोई एकमई नुआने कम के अलगोन में नकीने तो बुनंग केरेन ए बै को बेनुम वनी इस्लामी वेरी कमे अने बै को बेनुम वनी यूरोप के वेरी कमे अने बै को बेनुम वनी सेक्युलर वेरी कमे ए वेरी कमे गा दीना दौलत की तफातु चिकम गा ಮಿಫದ ಅರಾರು ಮೆಗ್ಗೆ ತೆರೆಗ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗುಳ ಮುಮ್ಮಿದನಿ ಖಿಲಾಫಕಿ ಹೇವಕಮೆ ಗೆನ್ನ ಇಚ್ಚೆನು ದೆಬಸುಮಕಿ ಮ್ಯಾಕಮೆ ಬರ್ಕಾತೆ ಗೆನ್ನ ಇಚ್ಚೆನು ಅದಕ್ಕಿಯೇ ಬ್ಯಾ ಉಮಕಿ ಪಾಟಿ ತಕ ಗ್ರೂಪ್ ತಕ ಬ್ಯಾ ಉಮಕಿ ಎಬೈಕು ನಿಕಮತಿ ಎಬೈಕು ಹಲಾಕುಮ್ಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಫೊರ್ತಮ ಎಂಗ್ ಅಸ್ಲು ಎಮಿಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಬಾರಕ ವ ತಆಲಾ ಯಕಮನ್ ಇಂದಾರ್ ಕುರವ್ವ ನಹಿ ಕುರವ್ವ ಫವಾತಸಿಮು ಬಿಹಬ್ಲಿಲ್ಲಾಹಿ ಜಮೀಅನ್ ವಲಾ ತಫರ್ರಕು ತಿಬಾಮಿ ಹುಮ್ಯಾಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ದೀನುಗ ಎಕ್ವೆಕುಗ ಹಿಫಾಟ್ಟಾಶೆ ಕಲಾಂಗೆ ಮನ್ಹಜುಗ ಹಿಫಾಟ್ಟಾಶ್ ವಲಾ ತಫರ್ರಕು ಬ್ಯಾವೆಗೆ ನುದಾರ್ එකමකු ज़मानी डेमोक्रेसी सेक्युलर डेमोक्रेसी यास बुननी कमकु नुदे गोते पार्टी सिस्टम हदंजेने पार्टी सिस्टम एरुं कोम्मे पार्टी गे वकी फलसफा है कोम्मे पार्टी गे वकी फिगु है कोम्मे पार्टी गे वकी दीन है कोम्मे पार्टी गे वकी अखलाक है ए एम्मे फुरतमा निकमेतिका ए निकमेतिका अंदलुस के अहलुवेरी नज्जहुनी ए फहुगा
eba mihunge aqidaga wa al wala wal bara mi aqida gelligen diyei muslimunna idikola yahudinna nasoranna kafarunge ehi hoda eba mihunge lobi eba mihunge hittakuga ashagennevi ege misalu tan algon menna tarikh warak ginan genas difave ege tereng em misalen ilmu warin bayan kurabba fawani muslimunge rashe e rashuge verimiha eneya idikola miyadu Spain ge wara mashhur rashe kamgawa Valencia e rashuge ahulu verin eneya idikola nukuti Abu Zaid eneya idikola Valencia ge ahulu verin nukuti ena verikam umbalan enege verikam badalu kor nukuti ma e bami hunna birun enege verikan du kollan jehidanati enege verikan gelli danati ve ena amankamuge didai tayyar kogge enage mihun goagen duwe fadiyai nasorange verige gata nasorange raskalege gata enage gata gos ene ya muahada kurani ene ya agreement hadani ene ya ebbas mummakan annani konkame timannage verikan kale himaye koddeshe timanne baytu hifashe timanne kale madadu deshe timannage rashuge verikan qurani kalege namuge maneki mi rashki kalege ichike timanne ki kalege faratum verikan hunna mi hakime egotafis kale timanne madadu deshe timannage verikan gellu nasnu deshe emme fon eravves erashuga nasorange verimi hage namuga ena verikan kuramundi adi komme aharaku erashuge erashal libe aham dani jizya dakka gotan ena ebbaswi la hawla wala quwwata illa billah lobe taakhum visnawa muslimunge qadatunaki muslimunge amirunna verin eba mihun nasorana yahudinna mushrikunge dawlattakum jizya atulibay tax atulibay ki kuran eba mihunna security di eba mihunge kantatta belehti islami verikamuge dashuga eba mihun tibi islami hukumuge dashuga qur'ana sunnatun hukum koreveni hukumuge dashuga mihun tibi ekamako andalus ge verikam balikashive mihunge aqida balikashive gendiye duwahuga mi Abu Zaid mina nikameti umuge intihai darajenge diyei nasorange verige kurimatiga ene jizyadi ene tax dakkagen ulen ebbasfi verikan duk nukollamme mifada bawaru misalu tawwe adike muwarrikhum bayan ko fawani emme fahunge kalege e nasorange veri miha kiyamamwe bolamba tabawe enage molkama bodukan dekkumuga haddu fanala gos emme fahunge nage din gelligen diye ei tibage hitun al wala wal bara mi aqida gellu ala fi miha ka kunmati vedana norakate musibate ehwima ummatuge ilmu warin ekama warabbudan inzar kurabba fa mi fada itur bawr misal tawege teren khas ko faaga kolleve misale algon men danna algon men islami tarikh ga emme mashhur rashikam gawa Spain ge emme mashhur rashikam gawa Gharnata e yebami hunga bahru anama Granada mi rashaki islami hadaratuga emme tarakkiya emme kuriyara gos fawara qawm taka rattaka mudun taka city tawge tereng jawahirege maqam ilmu erindi fawara irashuga islam din gelligen diyeruga assate ka ahru nimi islam din gatun etan duwiruga ei islam gatun gellunu emme fahura era duwe ken diyeruga etanuge verikamu gativi banu ahmar kiyunu bay e banu ahmar ge raskale kamuga vi mihaku ena castile kiyunu rashegge veriya kan huri nasrani christian dawlate christian city e city ge veri mihayan ena hifi bayate e mihaya ena hifi bayate ngadi ena kuri agreement ki islami hakimunna islami verinnan hitama huri e ba mihum filawal hasil kuran jehe kala nurakateri kame albala wal barage aqida ikko gelluwala emihaage ammecha bayatu hifa ena muslimunna idikola kastailge kinga etanuge verimihayan ena madadudi adike ena muahada koffawani timannage verikamun kaliya ahara ko ifaru jizya dinuma ege itura
ඒගේ ඉතුර කලිය ජේ කොම්මෙ කමෙග්ග ඉස්ලාමුන්නා කලිය කුරා හංගුරාම තෝගාවිස් අද එහෙම් බයික ඉදිකොල කුරා හංගුරාම කම් ගාවිස් තිමන්නගේ මුදලා තිමන්නගේ සිෆාම් ෆොනුවාගෙන් කලියන් හීතෙරි වානම එගොත එමිහුන් අමලු කුෆාවේ මිෆද නුරක්කාතෙරි බිරුවරි කන්තතන්ගේ බෑ මිහුන් කුරමුන්දී නතිජාගේ ගොතුන් එම්මෙ ෆහුන් අන්දලුස් වෙට්ටි මුස්ලිම්ගේ අතුන් ගෙල්ලිගෙන් දියේ ලොබෙති මුස්ලිම් අඛු මී අලුගොන් මෙන්න මියදු algon menge mi halatu algon menna warab bodan indaru de isvediya mi halata andalus algon menna indaru deni e muslimunne teba mihun ge veri kamattaka teba mihun ge maqamattaka teba mihun ge wazifa ettaka tibaga muslim akhaga macce gadaw mattaka ghayr muslimun ge ehi nuhoda ghayr muslimun ge amacce baytu nuhifan eba mihun ge ehi hoda finama mustaqbal waran andiri waran nurakka ekamaku algon men miedu dekemu midani kom manzaret western secular democracy islami qawmaka gennan uleta tawhid gebime mibimuga man allah fi wa evs faratakan alkan kurumuge evs fursaten nettane mitanuge tarikha assateka harabure ginavekin ebade allah ge rahmatum mitanati adi islamunge atuga islami verikame islami siyasate ge namuga en namois siyasa miedu ekkon islamge atun islamge namu miwani badaluwan kariwefa ehni qanun asasiga ettanegga emmadda egga mavegen wa islam dina khilafa qur'ana sunnata khilafa vis qanun nu hedene kama lifa owe etan kolo ekani ehnu nama komme siyasi party ge waki falsafa waki visnume eba mi huna haqqo eba mi hum beenun echekkiam beenun kame kuram beenun gotakan ole etan kol badalu ma ekuga huriha ecche diye algon menge atu adikiye algon menge siyasi jamaat ka babavegen gos verikama wada kurumuga verikan hasil kurumattaka algon menge tere mihun marudi janudi qurbani wamunda erga algon mena fenna norakka teri manzaraki andalusge waragina city tawge muslimu verin kuramundiya norakka teri kantat andalus vettumuge aslu haqiqi sabab غير مسلم ويرين غير مسلم دولتك سيتيتكم مدد هودون ابامي هونغ اهي هودون ابامي هونغ كمباني تكا ابامي هونغ بارو algon menge teraggenaw ei nurakka terikame islami gawmaka غير muslimunge lebarun غير muslimunge masekke kuramihun غير muslimunge vyafari verin as vyafari ko ganavikka olumaki masale nu harankame nu ehnamois muslimu bimegga islami dawlatige islami qawmegga ghayr muslimunge baru hinga tantan ebami hunge qanunu hinga goy ebami hunge pawa ebami hunge baru muslimuge macca hingana evves gote medueri vejiya ei algon menge nimu eni dushmanu wara fara veri vegembe andalus ge verintan ebami hunge verikan himaya kurumattaga ekak wanikaka talafala hifaga wagutuga ebami hun fursatuge beenun hifi ebami hun islamunge verikama dahiyati fati mihun dashuli natijage gotun ebami hun attaka islami verikamun jaga denje honi islami verikamuge atuga huri rattaka city tan ebami hunan hadiya koranje honi emme fahungos muli andalus vettigen diyai allah subhanahu wa ta'ala mi ummata isvediya qawm tawge hikayat kuravva nasihat teri odigannu mafahuga ebami hunan indar kuravva fawa kamemi غير مسلم ابامي هن دك لوبنون ابامي هن بيروتيون هني عقيده دمانوا دميهم كم وس دوهغا اين دك لوبيوي اين يا مدوغا تبا هتاوي اين يا مدوغا تباغ هيتوغا افس بيروي كمنتي اديكي تبا اين احترام كون عزكرمغا تباغ ايمان كما اسلام كان درجه السافينما تبا اين اوليغو ريتيوي اين اوليغو مولوي اي رانغلغو كمغا هيوجنما تباغ دين كونتاكتو تبا لان تباغي دين تباغي اتن دوغن دان الولا والبراغ عقيده algon men warabbodan hifahattan ebaje man allah subhanahu wa ta'ala ekaman indar kurabba bayan kurabba fa ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd e iman ve mistakunne e mu'minunne e allah rasula tadko gemwa mihunne allah rasulage sharu qabul ko gemwa mistakunne لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء
yahudina nasara naki tiba mihunge hituge lobi verin kamuga tiba mihunge dili dostun kamuga tiba mihunge emme gag emme lobi wa rahmat terin kamuga nuhadash ba'dhum awliya ba'd eba mihunna ki tiba mihunna taka ikhlas teri loy bedden bay nu eba mihunna ki ebbay kone bay ge lobi veri kine yahudina nasara ebbay kone bay ge lobi veri nawani eba mihunna ki ebbay kone bay ka adavet teri kan ebbay ehenna mois e adavet terikan kitamme bodan wenna moes islamunna idikoluwanje komme tanegga yahudina nasora naki emma bandu deben adike huriya mushrikun naki ebbandu ebbafa bay eba mihunge meduga warabbati khilaf taka jidal ebay ehenna moes islamunna idikoluwanje komme tanegga ghair muslimun naki ebbandu ebbafa bay en ate islamun nikameti kolluma ibami hundu waluma tebe from wadagen ballawa tarikh ballawa huriha qarnegga huriha zamanegga huriha dawlategga kamwegen asa huri migota allah tabarak wa taala ge basful kineto doguwani algon menge iman kam bali kashi hemmi algon men mi basfula meduge yaqin nuwati algon menge terem bay mihun yahudina nasara naki ba mihun ge kara karu jassa ba mihun ittashmatin ka ittanuga ulumuga ba mihun evs birenneti ba mihun ga gulum badahiko islamun adavat terikan dakkani algon nubuna yahudina nasara nge terega algon men duniya wi gotu muamalat uga waran nice mihun rangalan ule mihun heokokanta kura mihunna heokokanta nukurashike no algondu mi mawduga wara tafsil wadu nasihate nuwata daruse isve gosfa vejje al wala wal bara mi mawdu eti tibe fulum mi mawdu itura funko bellew mattaka tibe fulum bellew man adi adusew man algondu handan ko de nuwata iltimas kura yahudina nasara na algon menna ka zati evs hasada inne ehmi ma algon menna heokokanta kura komme mihe ka algon men seokokanta kurani hen namos handan kuranje kamaki ei algon menge lobi verinne nun emihun algon menge ga lobi verinna kan nuwan allah tabarak wa taala kan angawaf man emihun ki emihun ge lobi verin emihun ge rahmat teri islamu migo takanta kofinama eba mihun man allah eba mihun vewodi gan nawafa wa waud e waud eba mihun khilaf wajia kalanga waidu annan hadi andalus gahulu erinna kurimati vi karisa ya hitamu wer hadisa kurimati wan aningayte allah tabarak wa taala kaman inzar kurafafani ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء imam vi mista kunne tiaba mihun ge dina furasar ko malama ko joku jaha tiaba mihun ge dina ki kuliwarik kamuga bekaru chikamuga hada mihun eba mihun naki tiaba mihun ge awliyan kamuga hidiaba mihun me lobi wa mihun kamuga nu hadash ahlu kitabin ge tere mushrikun ge tere kafarun eba mihun islam dina joku jaha furasar ko malama kurabay eba mihun naki tiaba mihun ge dina ki joki kamuga hadabay eba mihun naki tiaba mihun ge awliyan kamuga nu hadash wattaqullaha in kuntum mu'minin allah birwati wash tiaba mihun naki tedweri mu'minun kamuga wana yahudina nasara na mushrikun eba mihun naki algon menge gal lobi wa mihun kamuga hadage nuwan eba mihun naki mavegen wa islam dina fursar ko malama kurabay ehmi ma algon men muslimun ekaku anekaku deke lobi wa majbur algon menge iman kan algon men ngamur kurani algon menge ekaku anekaku deke lobi wa iman kam gahul weri iman kam miha ku ber wajia iman kan du kolla fina allah baba le vichi samiha kafir wajna me kalange dina joku jaha fursar ko fina me yahudina nasara nge jamaatu ge mihe algon men je algon men ge dimati ge sabituan ei algonu ge aila ge befulak vedanati ei algonu ge gar rahmat teri ka vedanati algonu ge hemves vi fari partner ka vedanati no ta henga mi ka vedanati algon men balage nuwan allah rasula ge din man allah bawale bi hukumta
ekkalange sharu dukon ehen goten ikhtiyar kura miha adi kiye yahudina nasara mushrikunge magun dangule miha ene ki tibage loluge koy kamugavies tibage hituge maskol kamugavies tibage emme hituge adige lobi veriya kamugavies e hisabun emihe ko dukollan jehel man nabiya sallallahu alaihi wasallam kalag fanuge aila duk getering aila getering etabbayka meduge kalag fanu ayulanu kurvevi eveni miveni kabila ke eveni miveni bayki timan kaleg fanuge lobi wa bay nune ei aili mihun hen namoes eba mihun naki Allah subhanahu wa ta'ala deke lobi wa kalangia imam ginti bay kam ganwati ve قوتر مع نبي محمد صلى الله عليه وسلم مؤمنون في لا والدسكوف ذا حديث في القرآن أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله إيمان كموجي emme warugada ulakaki e ulaki gahifettu mun kandagen nudana bindagen nudana miha gelli nudana ulakaki kobat Allah hattaka lobive Allah hattaka adawa attiru algon mengi terega miedu lobi wani party attaka adawa atteri wani ves party attaka embima miedu algon mengi terega e party ga holweriya enege idikol party ge mihunna kiyenege adawa atteri egota dekeni egota gabul kurani idikolo mihunge wahaga dakkaruga evves muruwate evves lade evves ihtirame nowe emihaki mu'minekka mugavies emihaki muslimekka mugavies emihaki namaz qaim kura mihekka mugavies algon menge waragina mihun farwale nubahat adi idikolo party ga hunna mihaki kitamme nuba nulafa nurakkatere emihegge tarikh kitamme hadi hutur mihekka mugavies party e gabul kurma ekuga emihege huriha ecche fohevigen ebade emihaki deluluge koi kamuga vegen ebade emihaki lobi veri ekka kulli ekka badulu vegen de hindu kolegga la hawla wala quwwata illa billah kobato iman kobato mi al wala wal bara ge aslu kobato mi aqida algon men lobi wanjini iman kamuge sawu ehmi mamiyadu midinu ge adawa teri kumiyadu shahadik ya islam vese algon men ge lobi veri ಏನಕ್ಕೆ ಅಳಗೊಂಡುಗೆ ದರಿಫುಳು ಕಮ್ಗಾವಿಯಸ್ ಅಳಗೊಂಡುಗೆ ಬಪ್ಪ ಕಮ್ಗಾವಿಯಸ್ ಮಮ್ಮ ಕಮ್ಗಾವಿಯಸ್ ದೀನು ಮುರ್ತದ್ದು ವಜ್ಜಿಯ ನುವತ ಎಫದ ನುರಕ್ಕಾತಿರಿ ಆಮಲು ಕೊಂ ಎಫದ ನುಬಾ ಎಚ್ಚಿ ಕಿಯಾ ಕಮ್ಗವಾನವ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಹಟ್ಟಕ ಅಳುಗಂಡ ಮಜ್ಬೂರ್ ಎಮಿಹಕು ದೂಕೊಲ್ಲ ಏಯ್ ಮಿ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಅಹಲುವರಿನ್ ಕಂತ ಕೊಫಾವಾಗ ಏಯ್ ಮಿ ಅಕೀದಾಗ ಅಹಲುವರಿನ್ ಕಂತ ಕೊಫಾವಾಗ ಎಂಬೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಫುಲ್ ಕುರವಾಫನಿ ಲಾ ತಕೂಲು ಲಿಲ್ ಮುನಾಫಿಕಿ ಸಯ್ಯಿದ munafiqun emihegge gaga emihegge bahuga emihegge amaluga nifaqu faaluwan huri miha munafiqun ge amalu ta faaluwan hunna mihaya e sayyide kiyaf timannage sahibaye ma manikfane mifada mativeri qadar deve kala ibaratun ena mukhatab nukurash rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith pul kurabaf ekamako andalus ge verin ege teren gina bayko emihun nasoranna guli emihun deke lobi vi nungos emihunge e bayatu hifa emihun agreement kuri verinna emihunna bodeti laqabta demundiya emihunge kurimatiga bolamba guduwegendiya emihunna bolamba tabawegendiya miyadu algon menge waraggina nuwato algon menge terega madunu adadaka siyasi be fulunna ehni himves muslimunge terem fenna amalemmi ಕಾಫರುಂಗೆ ಮುಸ್ಸಂದಿಂ ಕಾಫರುಂಗೆ ವೆರಿಂ ಕಾಫರುಂಗೆ ಬೋಡುಂ ಫೆನುನೀಮ ತುರುತುರು ಅಳ ಮೀಹಾ ಕೂಡವೆ ಮೀಹಾ ನಿಕಮತಿವೆ ಎಮೀಹೆಗ್ಗೆ ಬೋಡುಕಮ ಎಮೀಹೆಗ್ಗೆ ಮ್ಯಾಕಮ ಮೊಳುಕಮಟ್ಟಕ ಹುರಿಹಾ ಎಚ್ಚ ದೂಕೊಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಂ ವರಗ್ಗಿನ ಮೀಹುಂ ಲೋಬಿವ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಲೀಡರುಂ ಫೆಂವರುಗೆ ಬೇಫುಳುಂ ಗೈರು ಮುಸ್ಲಿಮುಂಗೆ ತೆರದ್ದೆವುನೀಮ ಎಬ್ಯಾಮಿಹುಂಗೆ ಕುರಿಮಚ್ಚಂಗೆ ಎರುನೀಮ ebamihunge deen at-ta'rif ko ebamihunge gottaka at-ta'rif ko ebamihunge mihakan amila nafsu nisbak ko gen wahaga dakkumaki aadage kamakavi fala hawla wala quwwata illa billah muslime islame kamuga nuwata dawa kura mihin emme kudamin islame kamuga bunami islamuge nankiyami muslimunge terega islamegge bay kantata shi'arata dakkami algon mengi tere waragina muslimun ule gota hukuru namada bolga ruma assalaga nota taki halaga hukuru namada ngarami mikala mihun algon mengi terega maden no miedu ginawamun ebade muslimun terega muslime kafarunge terega ege mihe emihun boichi bomvi emihun kaichi kamvi emihun ule gota ngulemvi emihun ge uri hawattare dakkam yadi kiye
හිතාමයිකි එමිහුන්න වර බොඩන් එමිහුන්ගේ දීන් දෙක ලෝබිවාකන් එබදක් එමිහුන්න වර බොඩ ඉස්ලාම් දීනුගේ වීක් පොයින්ට් ත ඉස්ලාම් දීනුගේ හුරි බලිකෂි ගොත්ත කියාදෙන් නුවත ඉස්ලාම් දීනා ඉදිකොල කන්තක් කුරම් වීගොයි එදීන් එන්නුගේ අහලු වෙරි නුවත ඒ ගවමේ බලි කුරාන ගොයි එකමට්ටක තයාර් වාංජි හේ ගොයි ගෛර් මුස්ලිමුන් නම් ඇඩ්වයිස් දෙනින් කාකු ඉස්ලාමුගේ තෙරෙම් මීහු ඒ දරජෙන් බෑ මිහුන්ගේ හිතුන් ඊමාන් කම ඉස්ලාම් කමුගේ බාරු හිඟච්චේ ඒගේ අසරු ෆිලාගෙන් හිඟච්චේ මේ අන්දලුස්ගේ බයි වෙරින් කන්තක් කුරි ගොයි නතිජා කවි එබෑ මිහුන් ගතුන් ඉස්ලාම හදෝර එක්ක ගෙල්ලුන් තාග මුල ඉස්ලාමි උම්මන් හලාකු කුරිය තනුගේ එත මිලියන් මුස්ලිමුන් නෙග්ගේ ලේ ඔහරුවාලුම්ගේ සබබ එක්කමුගා ඒ වෙරින් වෙගෙන්දියේ එහෙනි නසෝරන්න බාරු ලිබුනි අල්ගොන් මෙන්ගේ වෙරින් අල්ගොන් මෙන්ගේ සියාසි ලීඩරුන් අල්ගොන් මෙන්ගේ ව්‍යාපාරි වෙරින් අල්ගොන් මෙන්ගේ එහෙනිහෙම් වෙස් සූරිහා මුස්ලිමු සමාලුවාන් ජෙහෙ කමෙමි අල්ගොන් මෙන් දුනියවි මුආමලාත් තකුගා බේරු මිහුන්නා කොම්මස් වරිගේ ගුළුමෙන් ඔතුමකි මස්සලේ නු බයි දුනියවි කන්තත්තකුගා බයි කහලා මෂ්වරා විස් ලිබිදාන නුවත එමිහුන් දීෆාන එහියගව සිවිදාන එකමකු ඉස්ලාමී උම්මතුගේ මච්ච එමිහුන්ගේ බාරු ගදවියස් දීගෙන නුවාන එමිහුන්ගේ කුරිමතීගා තිබාය හා නිකමතියගෙන් නුවාන තිබායකී එදීන නිස්බෙන් නුවාමි හික්කන් ෆෙන්නවර තිබායකී එදීනුගා හුරි නමස් එදීන් දෙක ලෝබි නුවාමි හික්කන් අංගාවර එදරජ මීහා දියාම කොන්කමෙත වෙනගේ හිතු ගොන්නානි කොන් ඊමාන් කමෙත් මේ අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරේග මිහුන් කන්තක් කුරමුන්දා අල්ගොන් අඩුවෙහින් මේ උම්මතුගේ තවලීමි මීහෙගේ අරිහුන් එහෙනා බුණනි තිමන්න බේරුගේ ගවමක ගොස් නුවත බේරු ගවමතක ගොස් උලේරු මිහාරු ලදුන් නුකරේ ලෝහළුවාලම් ඉස්ලාමුගේ කන්තන් හුන්න ගොතු ඉස්ලාමුන් දෙකේ වර රුලියාස එනවා ලදු ගනේ මුස්ලිමකේ බුණම් වෙස් මී අල්ගොන් මෙන්ගේ බයි මුස්ලිමු මියදු ගොස්සා හුරි හිසාබ් නුවත ඉස්ලාමික කමුගා අමිල්ලේ දෙකේ මිහුන් ගොස්සා හුරි හිසාබ් එකම ඊමාන් කම ඉස්ලාම් කමුගේ මච්චන් අල්ගොන් මෙන් ජෙහි ෆඛරු වෙරිව afwan algon mennaki fakhru mibas eha rangalu chikamuga beenun kura beenu henno namois algon men jehe iman kamuga macca islam kamuga macca ufa kurang emme kudamen ufa kurang fakhru eri kamuki boda kamuge maana himene che hemwima e kalima du kolla algon men jehe islam kamuga macca ufa kurang iman kamuga macca ufa kurang hennamais algon menge miyadu mi mati weri aqida gelli gosfawa waraki algon men غير مسلم کے تعریف قرآن ابا می ہند کے لوبی بن ادی کی اسلام کے تریگا بڑتی فاسق فاجر نبان لفامی ہوں ابا می ہوں دلون اسلام دینا چھی گو ابا می ہوں عملون اسلام دینا خلاف دین کے کمن میھا این دفاع کو این سلام کرمٹکا دین لوبی قرامی ادی کی تباگ مسلم اخا کے مسک තිබාග මුස්ලිම් අහා නිකමති කුරුම ඒනෙන් එච්චි ගෝමන් ඒන බලිකෂි කුරුමට්ටක ෆාසික් ෆාජිරුන් නම් එහි තෙරිව මි අල් වලා වල් බරාගේ මතිවරි අකීදාය ඛිලාෆ් ඉන්තිහාය නුරක්කාතර බිරුවරි කම තිබා මෙන්න නුරක්කාතර බිරුවරි මුසීබාත ජහිදාන සබබ අන්දලුස්ගේ අහුල වෙරින් ජහුනු ෆදා අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා كلام قالوا مع النبي صلى الله عليه وسلم رواك ربافني قدسي حديث من الله وحيك ربافه من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب عام مسلم كي قرن طالقون من تيري غميدو اسلام دين حمايه كرمتك مي امتك عقيده يا ايمان كما اسلام كان حمايه كرمتك من الله كان حوال كربي علم وري مع النبي صلى الله عليه وسلم ಗೆ ವಾರು ತವೆರಿ ನಬಿ ಬೇಕಲುಂಗೆ ವಾರು ತವೆರಿ ಕಮುಗ ಕಲೆ ಫಾನ್ ಕಂಡಳು ಇಲ್ಮ್ ವರಿ ಎಬಾ ಮೀಹುನ್ನ ಅದಾವತ್ ತೆರಿ ಎಬಾ ಮೀಹುನ್ ನಿಕಮೆತಿಕೊಂ ಎಬಾ ಮೀಹುನ್ ಫದೀಹಕೊ ಎಬಾ ಮೀಹುನ್ ಮುಜ್ತಮಾಗ ಬೇಕಾರ ಕೊಲ್ಲು ಮಟ್ಟಕ ನುಬಾ ರೇವುಂತ ರೇವೆಮುಂ ಎಬದೆ ಎಫದ ಹಾಲತುಗ ದೀನ ನಿಸ್ಬೆವ್ವಾ ಮೀಹುನ್ ಎಫದ ನುಬಾ ಮೀಹುನ್ನ ಎಫದ ಕಂತ ತೌಗ ವಾಗಿ ವೆರೆಮುಂ ಎಬದೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ತಆಲಾ ವಹೀಕು ರಬ್ಬಾಫ್ ವನಿ ಕೀಗೆತ ತಿಮಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ವಲಿಯಕ ಅದಾವತ್ ತೆರಿವೆ ಏನೇ ಇದಿಕೊಳ್ಳುವೆ ಗಣ್ಣ ಮೀಹಾ ದನ್ನಾಶೆ ತಿಮಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಎಮೀಹಕುವೆ ಮುಬಾರ್ಜಾ ಕುರನಿ ಎಮೀಹಕುವೆ ಇಲಾನ್ ಕುರನಿ ತಿಮಂ ಅಲ್ಲಾಹ ಹರ್ಬೆ ಎಮೀಹಕು ತಿಮಂ ಅಲ್ಲಾಹ ಹರ್ಬೆ ಇಲಾನ್ ಕುರನಿ ತಿಮಂ ಅಲ್ಲಾಹ ಇದಿಕೊಳ್ಳಂಗೆ ಎಮೀಹಕುವೆ ನುಕುನ್ನನಿ ಎಫದ ಮೀಹಾಗೆ ಕಂತ ಮಾ ರಂಗಳು ಗೊತ್ತಕ ನುದಾನೆ ಎಹನಿ ಇಲ್ಮು ವರಿಂಗೆ ತೆರೆಗ ಕಿತಾಬ್ ಬೇಫುಳುನ್ ತಿಬೇನತೋ
تدوري إيمان تري إخلاص تري أمتك أبامهم حياة وقف كفا وامهم එමීහ කී අල්ගොන් මෙන්න එමීහ කා මෙදුගා ඒ අල්ලාහගේ වලි වෙරී කේ බුණන් අල්ගොන් මෙන් බිරු ගතකස් අල්ගොන් මෙන්න කන්නේ ගුණකස් එමීහගේ බේරු ෆුෂ අල්ගොන් මෙන් බලන් ජෙහෙනි ඊමාන් කම ඉස්ලාම් කම බේරු ෆුෂ අමල කුරා එයා එක්ගොතන් ඒනගේ බස් මගු ගෙන්ගුලේ එයා එක්ගොත දිරුල මුන්දා මීහ කී අල්ලාහගේ හදරතුගා වලි වෙරී කවාන ඒනගේ තෙදුවරි කම ඉඛලාස් තෙරකන් කලාගේ දනෝඩි ගන්නවා ඒනේ කී තෙදුවරි කම ගවාන එෆද මීහ කා අල්ගොන් මෙන්න අදාවත් තෙරි වෙවිජ්ජියා මීහ කී අල්ලාහ كلام رسول إدي كل حرب إعلان كرامي لو بيتي أخون من ركعتي كانت تاكي أرجون منجي إسبدي أمة كريمتي في أندلس بيتي جلي جنديا سبب هم يا كوجا أنا مهم برضو سبب إيه سبب إسلامي حضارة أندلس جلي جنديا سبب كموجا تاريخ علم ورم ورا فارغ ساف كو بيان كربا فوا سببكي مسلم ورينا آمريتم ورنا ريتم هريا أمة إباميهن اللي بمنديا كوريا رما ترقيا إباميهن مان الله دفي نعمة جبركم إبركم جبينون كرمون قص نعمة جاباميهن انتهاء كوريا راجندية ديرولون انتهاء ترقي وجندية مسند كما تنوس كان إباميهن جأتن أي أو مجسوب مان الله سبحانه وتعالى هريا نعمة الدفوا إله متين خندانتون نيومتو كتيرا دلو مرافا واني نيوم بينون كرمكي حرام كمنو اي حلال كما هنما اسمه الله سبحانه وتعالى كان دالو بافوا من غنوغا اخرا هندو منتينوكو مي موضوع ورا تفصيلكو ورا فريهم يا الشيخ سمير ميتانوغا وهكذا كواف اهمي ما الغندو اواك تكرار كرا كنتي اي نيومتوغا إنسانا جينا ومستندي كما ما ديت اللوبي كرمغا انتهاء ديومكي ينغا هلاك لبيتي أخون لبيتي أختون إسلامي أمتوغا هلوريني ترقيا تمدنا دنياوي نيومتوغا إنسانا انتهاء دهيوتي أمكي إيرتكا ديريولمكي إيرتكا مردينمكي إيرتكا هريها كما كرمكي ينغا هلاك ميادو ألغون منغي تيرين إكان نوفنيتو ألقون من جتريجا كم ورب بدو ألقون من عقيدة ورب بالكش ألقون من جترين جينا بايكو نيوم تجايكو غرق وفاوي الله جنيوم هنا مسي نيوم ألقون بين القرآن رانغال كانو إيه ما أندلس جاهل ورين نبي قطعي إباميهم جامتي تناوس بجندي إباميهم الله موجا كورمون دي جهاد وهندان توني إباميهم كلامه تقوى ورموج با ورب بڑا بالكش كلي إباميهم جريتي لباها إباميهم جوتي جدر ورا ريتي كوري إمارة تعمير تبڑ كورم فشي عمراني قطن انتهاء الترقي وجندي رجع عقيدة بالكش وجندي أخلاق بالكش وجندي أنهننا فيرهننا إفس هم لما إنتي إسلامي أخلاق بيرو تنتنوجا إف مجا كرم فشي فيرهننا كيف فيرهم وانت كنجلي إميهنا كيف أنهنن فدان ورا الصفت مادو مولي بايك بدلو وجندي هنن تواني علمور النص كربا فويك أندلس جاهل ورينا تنوس كنغايروغا ايغي تريغا ميوزيكا لويا نشوما ميكنت تفاغا كربا فو علموري هم ياكو غانيكولون رلا مستوى ايتشي بامي هنگ تريغا فتور منديا كما فلا حول ولا قوة الا بالله اكمغا نصورا وشاغن انتظارو تبي ادوها محمد غفانونغ امه محمد غفانونغ امه هنگرو امكو گمبالي نكوري وين كانغمي هن قبول كوري محمد غفانونغ امه علمي قطم مجادلة كوجن نوتا مناظرة كوجن ديبيت كوجن بالي نكره وين كان أميهم قبول كره إهم بما استتاك هروندن إباميهم ما يوسف تبي إهم نموس أميهم مسك كره منديي ورم مدوم ورم ويسنو ما يكيغا ورم نبارة ونتكرر واجن إسلامو بالي كشكور متكا أميهم جه بدي ورين أميهم جه بدتي ميهم تاريخه فوالا فأميهم بدو كورن ليه فوي أميهم جه باي بس إيه ترى باي مقولة باي بهروا واجن أميهم ليه فوي محمد غفانونගේ උම්මෙන් හලාකු කොල්ල මට්ටක කණ්ඩි බඩි බේනුන් කොග්ගෙන් හතියාරු බේනුන් කොග්ගෙන් එකමෙන් නුවානේ අදි කියේ තිමම්මෙන් හලාකුයි ගොතරේ මිහුන් වෙසලාකුවාන් මිහුන් නංගේ මිහුන් හලාකුයි කොච්චකු ඒති දක්කාෆ ඒගේ බයි මිහුන් බොනෆාවේ محمد غفانونගේ උම්මතුගේ තෙරක් නෂා අංහෙන් කුජ්ජක රාතට්ටක වද්දාෂ එමිහුන්ගේ ගාතර රලා මස්තුයිචි අදි හෂිවික්කා අංහෙනු එමිහුන්ගේ තෙර වද්දාෂ ඒරුන් එමිහුන් හලාකුවෙන් දානේ තිමන්න වෙන වීග
mi tajriba fahuga emihun ekamuga warab bodeti taawun takekko warab bodeti masekkate kuri natija ek gutun Andhalus ge ahulu werin eba emihunna Allah subhanahu wa ta'ala ge niyumen handanneti musandikama tanavas kaman intiha hellawuni dahivetivi natija ge gutun emihun halaka emihun ge gellun emihun ge atun emihun ufeddi miki edduwa hun deduwa hakun kurimati wa kantattake nu zaman takakun kurimati wa kantattake sabab take meduweri wumun meduweri wa kame lobo eti akhon algon me miedu mitibe efada halatekka algon me magumaccha nukumejjiya nuwata radio nuwata tv channel lege kariga huttejjiya abadwes adui weni umrani taraqqiga wa fasa ya lari ohene gottakuge wahaka nuwata dollaru ginawana gotuge wahaka amunge jiba ವ್ಯಾಪಾರಿ ವೆರಿನ್ನಕ್ಕೆ ಎಗ್ಗೊತಂಗ ಆಮುಂವೆ ಸುರಿಯಾ ಹೆಮ್ಮೆ ಮುಸ್ತಂದಿ ವೆಬಾ ಮಿಹುನ್ ಡೊಲಾರು ನೂಫುಲಿಗೆ ಏಗ ಹಿಫಾ ಏಗ ಬದ್ದ ಏಗ ಒಳ್ಳ ಮುಂದಾವಾಹಕ ಮಿಫದ ವೆರಿಕಮೆ ಗೆನಸ್ದೇನಿ ತಿಮಣ್ಣ ಏಗೋವಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಅಡು ಎವರಿ ಹಮ ಎ ವ್ಯಾಪಾರಿಗೆ ಸೌಬುಂಗೆ ಮಸೆಕ್ಕತೆಗೆ ಸೌಬುಂಗೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಅಕೀದ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಇಸ್ಲಾಂ ಕಂಗೆ ಎಕ್ಕೋ ಗೆಲ್ಲಿದಿಯೇ ಸೆಬಾ ಮಿಹುನ್ನಕ್ಕೆ ವಿಸ್ ಫರ್ವಾಲೆನ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮುಣಂಗೆ ಹುರಿಯಾ ಬೇಫುಳುಂಗೆ ವಾಹಕೆ ಬೈಮ್ಮಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ ರಾಜ್ಯ ತೆರ ಮಿದಾಕ ದುವ ಹೋಗ ಕುರವನು ಬೈ ದತುರು ತೌಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ ದೇವನು ಲೋಕಲ್ ಟೂರಿಸಂ ತಾರುಫ್ಕೋ ಲೋಕಲ್ ಟೂರಿಸಮು ಡಾಲರ್ ಹೋದ ಮುಂದಿಯ ಬೈ ರಡ್ರಶ ಲಬೈತಿ ಆಖುಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ನುಬುಣಂ ಗೆಸ್ಟ್ ಹೌಸ್ ಹೆದುಮಕಿ ಹೇಗೆ ಜಾತುಗ ಬೊಡು ಹರಾಂಕಮಕೆ ನುವತ ಹೇಗೆ ಸಾಬು ಹುಸ್ಕುರಾನಿ ಹರಾಂಕಂತಕೆ ಏಕಮಕು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ ಸಮಾಲು ವಾಂಚೆ ಟೂರಿಸಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ ನಂಗೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಹದೂದುಗ ನುಹಿವೆಟ್ಟಿಜ್ಜನ ಮೈ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಹಲಾಕು ಏಕೆ ಎಗೊತ್ತು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಮಿಯದುವೆಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಟೂರಿಸಮಕಿ ದುನಿಯೇಗ ವರ ಕುರಿಯರಾಫವಾ ಟೂರಿಸಮ್ ಎಂಗೆ ಕಮಕು ಹೇಗೆ ತೆರೆಗ ರಲ ಮಸ್ತುವಾ ಎಚ್ಚಿ ನುವತ ಊರು ಮಹಾ ಎಹೆನಿ ಹೆಂಗೆ ಕಂದತ್ತ ಹರಾಮ್ ಎಚ್ಚಿ ತಕೆಂಗ್ ಎಬ ಉಳೆ ಮೀಚಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಕೊಂಗ್ ಹುಟ್ಟುವಂಗೆ ಬಜೆ ಹೆಣ್ಣು ನಮ್ಮ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಬರ್ಕಾತೆ ನಾನ್ ಅದಕ್ಕೆ ಮೀತಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಇತರು ಕುರಿ ವರಕ ಗಿಣವಿ ವರಕ ಗೊಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಇಕ್ಕೊಂಗ್ ಹಲಾಕೆ ಹಮ ಇದ್ದಾನೆ ಎಹಂ ಬೀಮಾ ಅದಿ ಮಿಯದ ಹಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ರಹಮತು ಅದಿ ಬೈ ಸಿಯಾಸಿ ಬೇಫುಳುಂಗೆ ಮಸೆಕ್ಕತು ರಲ ಊರು ಮಸ್ಫದ ಹರಾಮ್ ಎಚ್ಚಿ ಬೇಣು ಕುರವೆನಿ ಹಮ ಐಕಣಿ ಟೂರಿಸ್ಟುನ್ನ ಎಮೀಹುನ್ ದಿರಿ ಉಳೆ ರಡ್ರಶುಗ ಏಯ್ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ ದಿರಿ ಉಳೆ ತಂತನೆ ನು ಏಯ್ ಎಮೀಹುನ್ ಆರಾಮ್ ಕೊ ಮಜಾ ಕುರಂಗ್ ಹದಾಫುರು ರಿಸೋರ್ಟ್ ಎ ಹಲಾಲಕ್ಕೆ ಎಣ್ಣು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಬಿಬುಣನಿ ಎಹೆ ನಮೋಸ್ ಇಸ್ಲಾಮುನ್ ದಿರಿ ಉಳೆ ತಂತನ ದುರ್ಗ ಹುರಿಮ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ವರ ಸಲಾಮ್ ಎಕ್ಕಂಬೋಡು ಏಕಂಗ್ ಹಿಂಗೇನೆ ಎತಂತನುಗ ಮಸೆಕ್ಕೆಕ್ಕೊಂಗುರೆ ಉಳೆ ಎತನುಗ ವಜೀಫಾ ಅದಾ ಕುರ ದಿವೆಹಿನ್ನ ಎತಂತನ ದಾ ದಿವೆಹಿ ಕುದಿನ್ನ ವಮುಂದಾಗೊಯ್ ಎತಂತನುಗ ಉಳೆ ದಿವೆಹಿ ಮುಸ್ಲಿಮು ಕುದಿಂಗೆ ಹಾಲತ್ ಕಿಹಿನೆತ್ತೋ ಎವಣಿ ನುರಕ್ಕಾ ತೆರಿಕಮೆ ಖಾಸ ಕೊರ್ರಾ ಎಹೆಂ ಕಮುನ್ ಟೂರಿಸಂ ಲೋಕಲ್ ಟೂರಿಸಂ ಮಿಯದು ತಾರುಫ್ ಕೊ ಎಕಂ ಬೊಡು ಕುರುಮುಗೆ ಸಬಬುಂ ಖಾಸ ಕೊ ಬೈ ಸಿಯಾಸಿ ವಿಷ್ಣು ಮತ್ತು ಆಯಿದು ಕುರವ್ವೆಗೆಂ ಪಾರ್ಟಿಗೆ ನಮುಗ ಎಚ್ಚಿ ಉಫದ್ದಾಗೆಂ ಉಳೆ ರರ್ರಶುಗೆ ಹಾಲತು ಹುರಿಗೊಯ್ ಫಲಾ ಹೌಲ ವಲಾ ಕುವ್ವತ ಇಲ್ಲಾ ಬಿಲ್ಲಾಹ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ ಹಿಂಗೆ $2 ಡಾಲರ್ ತಂಕೊಳಗಿನ ಲಿಬಿದಾನ್ ಎಹ್ ನಮೋಯ್ಸ್ ಎತಂತನುಗ ಮಿಯದುವೆಸ್ ರಾ ಬೇನುಂ ಕುರ ಮುಂದೆ ಅದಕ್ಕೆ ಲೊಲುಂ ಫೆನಿ ಅತುಂ ಹಿಫಾಫತಿ ಬೇ ರಡ್ರಶುಗೆ ಅಹಲು ವೆರಿಂ ಅಳು ಗಡಕ್ಕಿಯಾದೆ ಅಳುಗೊಂಡುಗೆ ರಟ್ಟೆ ಹಿಂಗಾಸ ಅಳುಗೊಂಡು ಗಾತುಗ ಬುಣಿ ಎವೆನಿ ರಶೆಗ್ಗ ಮಿವೆನಿ ತನೆಗ್ಗ ಮಿವೆನಿ ಹಿಸಾಬೆಗ್ಗ ಗೆಸ್ಟುನ್ನಂ ಎಮೀಹುನ್ನ ಉಫಾ ಕೊದ್ದೇಂ ವೆಗೆಂ ಎಮೀಹುನ್ನ ಮಜಾ ಕೊದ್ದೇಂ ವೆಗೆಂ ಕೊಮ್ಮೆ ಗೊತೆವ್ಯಸ್ ಎಮೀಹುನ್ನ ಕೀಟು ವರಿಷ್ಠುಂ ಎಮೀಹುನ್ ಗಾತುಂ ಹರ್ಮೆನ್ ಡಾಲರ್ ಹೋದನಿ ಎ ಗಿನ ಲಾರಿ ಹೋದಂ ವೆಗೆಂ ಎಮೀಹುನ್ನ ಕುಳಿವರ ಮಜಲುಗೆ ಕಂತತ್ತ ದಕ್ಕ ಮುಂಗೊಸ್ ಬೋಡು ಬೆರು ಶೋತ ಬಾವ ಶೋತಕುಗ ಗೆಸ್ಟುಂ ಕುರಿ ಸಫುಗ ಎಮೀಹುಂಗೆ ವಶಾಗೆಂ ರಶುಗೆ ರೈಯಿತುಂ ಕುಡ ಕುದಿಂ ಜುವಾನ್ ಕುದಿಂ ಮುಸ್ಕುಳಿಂ ಎಮ್ಮೆಂ ಎವ್ವೆ ತಿಬೆ ಇರುಗ ಎಮೀಹುಂ ರಾಬೊಯ್ಗೆನ್ ನಶನಿ ಎಹೆಂ ಹುರಿಹಾ ಮೀಹುಂ ಅತ್ತಿಲ ಬಡ್ಜೆ ಹಂ ವಶಾಗೆ ಮುಸ್ಲಿಮು ಫಲಾ ಹೌಲ ವಲಾ ಕುವ್ವತ ಇಲ್ಲಾ ಬಿಲ್ಲಾಹ್ ಬಡುವಮುಂ ಅಣ್ಣ ಕುಡ ಕುಜ್ಜಾಯಂ ಇಂಗೇನತೋ ರಲಕಿ ಕಿಹಾ ನುರಕ್ಕಾ ತೆರಿ ಕಿಹಾ ಬೀರುವರಿ ಹರಾಂಗ್ ಎಚ್ಚೆಕ್ಕಮೆ ಎ ಕುಜ್ಜಾ ಇಂಗೇನತೋ ಎ ಕುಜ್ಜಾಗೆ ಬಪ್ಪ ಎ ಕುಜ್ಜಾಗೆ ಮಮ್ಮ ಏಯ್ ಲೋಕಲ್ ಟೂರಿಸಂ ಹಿಂಗಾದೆ ಮೀಹುನ್ನಕಿ ಎ ಕುಜ್ಜಾಯಕಿ ಗೆಸ್ಟುನ್ನ ಖಿದ್ಮೆ ಕುರಾ ಕುಜ್ಜಕಿ ಎ ಕುದಿಂಗೆ ಕುರಿಮತೀಗ ಗೆಸ್ಟುನ್ ರಾಬಮುಂ ಗೆಂದನಿ ಎಹಂಬೀಮ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಎರಡರಶುಗೆ ಜುವಾನ್ ಕುದಿಂ ಬೇಣುಂವೆ ಎ ಗೆಸ್ಟುನ್ ಆಸ್ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಎಚ್ಚಿ ಬಾಲಾಗೆ ಉಳೇತಿ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಎಚ್ಚಿ ಬಾಲಾಗೆ ಉಳೆ ಗೊತ್ತಂಗುಳೆ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಗ್ಯಾಗ ಟೆಟೂ ಜಹಾ ಫುನ್ನಾತಿ ಎಗುತ್ತ ಟೆಟೂ ಜಹಾಗೆ ಉಳೆ ಮೀ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಹಾಲತ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಈಮಾಂಕಂಗ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಇಸ್ಲಾಂಕಂಗ್ ಹಲಾಕು ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ ನುವಾಣ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಲಾರಿ ಹೋದ ನಿಜಾಮ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ ಫ್ಯಾಸ ಹೋದ ನಿಜಾಮ್ ಉಫದ್ದಾಗನೆ ಅದಕ್ಕೆ ಹಿಂಗೆ ಏತಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಚೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಈಮಾಂಕಂಗ್ ಗೆಲ್ಲು ನುವಾಗುತ್ತಕ್ಕೆ ಹೆಂಗುಳೆ ಅಂದಲುಸ್ಗೆ ಅಹಲು ವೆರಿನಲ್ಲಿ ಮುಣು ದಂಡಕಿ ಏಯ್
එබෑ මිහුන්ගේ තෙර රලා මස්තුවා එච්චිසා අදිවෙස් නසෝරාන්ගේ තෙරෙන් ખાસකු නසෝරාන්ගේ අංහෙනුන් තව්වදේ එකංකමුගා මිහුන් කුරිය රාගෙන් දී නතිජාගේ ගොතුන් එබෑ මිහුන්ගේ අස්ලු දෞලතා වෙරිකන් එක්කො ගෙල්ලි ඉස්ලාම්කන් එතනුන් එක්කො ෆොහෙවිගෙන් දී අල්ගොන් මෙන්ගේ අකීදා වරුගද මේ අල්ගොන් මෙන්ගේ වර ගින මිහුන් ජහමුන්දා ශිආර අදි කියෙක් ඊයග අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරෙන් වර ගින මිහුන් බුනාන මිතනුගා ෆල්ලියේ නේලේනේ මිරාජ්ජේගා ගෛර් දීනක නූලෙවේනේ මිතනුගා ඔන්නානි ඉස්ලාම් දීනේ මිහෙන් බුනි වර ගින බේෆුලුන්ගේ රාගු බදලු වෙච්ච බල්ලවා ෂයිතාන මඩුන් ඉන්සානා ගෙන්දා හිසාබු කොංගතක බදලුයි මියදු සීදා අල්ගොන්ඩා දිමාල සීදා අල්ගොන් මෙන්නා දිමාල බයි මිහුන් එබ බුනමුන්දේ තිමන්නයි කි මුස්ලිමකේ තිමන්න එවැනි මීහක තායුදු කුරියස් තිමන්නයිගේ ඒ දීන් ගබූලු නුකුරා මීහෙක්කම් වෙස් තිමන්නයිගේ එවැනි මීහකි දීනන් එච්චි ගෝවා මීහෙක්කම් වෙස් ඒකමක වෙස් තිමන්න උලේනි ඒනේ අයකොරේ තිමන්නගේ අකීදා බදලෙන් නුකුරේ වේනේ මිබයි මිහුන් බුනාච්ච අල්ගොන්ඩස් වරන් උෆාවේ එෆද වරුගද අකීදාගා අහලු වෙරි කල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරේග හුරීතිවේ කාෆර් කෑ කොළුනස් ෆාසික් ෆාජිර් කන්ත කුරා මීහකෑ කොළුනස් මස්දුවා චිබේනු කුරා මීහකෑ කොළුනස් ඒනා සාබිතුව හුන්නඤ්ඤායේ වරන් ආදයා ඛිලාෆු මිහෙන් නුන්ත එෆද මිහුන් අල්ගොන් මෙන් බේනුම් වනි එකමකු එනගේ රාගු බදලුවි ඒන කුරීග බුන මුන්දියයි මිතන ගෛරු දීනන් අල්කම් කුරවෙන එවස් ගොතේ නෝනානි මි ඉස්ලාමි ගෞමක මියදු බුන මුන්දනි ෆල්ලි එලියස් එහෙන් දීන් තවගේ මිහුන් උළුනස් සෙවේ තිමන්න ඉස්ලාම් දීනන් උලවේනේ තිමන්න උලේනම රාගු බදලුවි අනෙක් කොළුන් දවවා කුරමුන්දනි එහෙන් දීන් තකුගේ මිහුන් වෙස් උලෙන්ජි හේන නුන්හි එහෙන් දීන් තවගේ මිහුන් නවස් හග්ගුතන් ඔන්න ජේනුන ඉස්ලාම් දීන කිවර ඕගා තෙරි අදුල් ඉන්සාෆ්ගේ දීන් වරබ්බොඩ තෙදෙන් එහෙන් නමොස් ඒගේ ෆහතුගේ එන බේනුම් වනි වරන් නුබෑ නතිජයි එන කීකතෝ බුණනි ඉස්ලාම් දීනගේ අදුළු වෙරිකමුගේ දීනේ බුණෙෆා ඒ දීනුගේ අදුළු කණ්ඩායලුයි මෑන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා චැලෙන්ජ් එක කරවෙන් එකලංගේ අදුළු වෙරිවන්ත ඉලාහු හෙන්වීම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මුමිනුන් නම් අමරු කරවා වනි තිය බෑමිහුන් ගෛර මුස්ලිමුගේ ගවමක ගොස් එතනන් අරාෆිනම නුවත එතනුගා තිය බෑමිහුන්ගේ වෙරිකම බිනා වෙජ්ජනම හංගුරාම ආගාවස් හංගුරාම වෙරි නුම් මීහකු ගතුළු නුකරච්ච කියා අදුළු වෙරිත හදි ෆල්ලිතක අලුකම් කරන් තිබේ මීහුන්න ජෙස්සුන් නුකරච්ච එහෙම ඉස්ලාමුන් අරාෆෝරි ඉස්ලාමි දවලත හදවර කායම ෆෝරි එවස් ගෞමෙග්ග එබෑ මීහුන් අලුවෙරින්න අලුකම් කුරා මීහුන්න හංගුරාම නුබෙහෙ මීහුන්න නෙක් බෙහිෆයි එකමකෝ නසවර හුලංගුගේ මීහුන් ඉස්ලාමි ගෞමත නුවත එහෙම වෙස් ගෞමත ඉස්තිමාරු කො එතන්තන අරා වෙරි විරුග කන්ත කොෆ හොරිග එතන්තනුගේ හුරියා මාලියාතෙන් මුරිහා අගුහුරි ಖಜಾನಾ තකේ වගන් නගාගෙන් ගෙන්දිය එතන්තනුගේ ඉස්ලාමු ලා ඉන්සානි ගෙග්ගොත ගතුළු කොෆ එබුහුරි එමීහුන්ගේ දීන් එක්ක බදලු කුරුවා මජ්බූර් කුරුවා එබුහුරි අදිකී අන්දලුස් සකි අලගොන් මෙන්න එකම ෆුදේ වරුගේ හාදිසයි එහෙම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අංගවාෆ වනි තෞහීදුගේ බිමෙග්ගා ශිර්කු කුරන් ෆුර්සතු නුදෙන් මුන්කර ෆෙනුනීම මනා කුරන් නහී කුරන් කොබාතෝ මියදු එමීහුන් රාවික්කම් வி අලුගඬු එකමකු නුබේ හුරුන් එයි අකීදායකි මිගොතන් එමීහුන් කියාදෙන ರಾ ಲೊಲನ್ನು ಫೆನ್ನ ಮೀಹಕು ನುಬುಯಿಮಕಿ ಮೊಳ್ಕಮೆತ್ತು ರಾಬೋ ಮೇಜೆಗ್ಗ ಎಫ್ಫರಾತುಗ ಮೀಹಕು ರಾಬೋ ಅನೆಫ್ಫರಾತುಗ ಕಲೆ ಇಶಿಂದಲಾಗನ್ ಕುರ್ಆನ್ ಕಿಯවන් ಇನಿಮ ಏನು ಉಂತೋ ಅಕೀದಾಗ ವರ್ಗದ ಕಮಕಿ ಮೀ ಬಾ ಮೀಹುಂ ಕಿಯಾದ ಮುಂದಾಯ್ಚ ಮೀ ಶೈತಾನಿ ಇಬಿಲಿಹುಗೆ ವಸ್ವಾ ಹೆಲ್ಲೊಬೋತಿ ಅಖುನ್ನೆ ಸಬಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ರಸೂಲ ಎಕಲಾಂಗೆ ದೀನುಗ ಕಂಡಳುವಿ ಗೊತೆನ್ನು ಎಕಲಾಂಗೆ ಎಂಗೆವಿ ಎಕಲಾಂಗೆ ರಸೂಲ ಎಂಗೆವಿ ಶಿರುಕು ಕುರವೆ ತಂತನ ಕ್ಯಾರಿನುವ ekalaanga haram kurevi kanta takkureve majlis takku ganishinna ekankam fenunima atum mana kuran atum mana nukurevenya dulun inkar kuran evaru nuwanya hitun inkar kuran inumuge maana innun eikiye ekalaanga deenan echi goe tantaga shirkuge amalu kureve tantaga fahish kanta takkureve tantaga ene nukumagen etan du kollafa deven ovva eta ishindelagen inume adiki e majlis du kollafa daanche ඒ ඊමාන් කමුගේ එම්මෙ කුඩ මින්වර ඊමාන් කමුගේ එම්මෙ කුඩ මින්වර රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීසුල් කුරබ්බාවනි එව්වරේ කුඩක නුවේ ඊමාන් කමේ එව්වරේ කුඩක ඊමාන් කමුගේ විස් මින්වරේ නුවේ එකම කොල්ගොන් මෙන්ගේ බයි සියාසි විස්නුමුගේ අහලු වරින් එබෑ මිහුම් බේනුම් වනි කුෆ්රා ශිර්කා ෆාහිෂ් කන්තත්ත ගිනෑන් ගෙන්න ලොබයිති අඛුන්නා උඛ්තු ලොබයිති මුස්ලිමු ಅಂದಲುಸ್ಗೆ ವೆರಿಕಮಕಿ ದಿವೆ ರಾಜ್ಯ ಕಾಲ ಕುಡ ವೆರಿಕಮೆನ್ನು ಬೋಡು ದೌಲತೆ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಬೋಡು ಖಿಲಾಫತೆ
etanuga eta bodati singa ilmu wari imamunne tibitane algon men qawm kala kudi kudi nikameti balikashi huriha fanneggaves wara dhaif bay nun adikiye wara bodati imam ilmu warin diriulunu tanai wara wargada mujahidun wara bodati rasras kalun diriulunu tanai ekamaku man allahge دين فروا كودا كريما إكلانج شروج أصله تدو كرم فشيما إكلانج شروا خلافة سياسة بنا كريما نتيجة جعتو الستة كهرفه جا إسلامي وريكان إكو جلي جنديه ميادو علقن منا محادثات ده إنداركي كباتو ديوه مسلمون هنغرا مكانولا تلافل مكانولا ميهكا رارو مكانولا من الله سبحانه وتعالى رنماري كيبان تبامي سلامك كدني كفر شرك كيبان تبامي سلامك كدني مقوم غاهل ورينكي هندونا بوديستون كلانغ وديغ نواكم بنا باي ميغاومغه ابامي هنكي ان ابامي هنكي هوريا اتكي كلانغ كمغا بنا ولونو باي اكم ابامي هنگه تجربه وران هيتي ابامي هن تبي تجربه فوهيه شركا كفرغه متين فوهيه فتبا اسلام دينو بدو لشكرن ايكي نو ميومتوغه آداغه قرآن كي وندنا اسلام دينوغه احكام تدنا مسلم متنا زياره كرميه انغه دعوه مولي قوم اسلام في كيفغن فطرتوغه دين බුද්ධිය විශ්නුමුගේ දීන් එබැයි එක මිනිවංකම් ඒගේ සවබුන් ලිබේදීන් එදීනගේ සවබුන් එබැයිගේ හිත්තකම් අරාමා හිංගම ජොම් ලිබේදීන් මේ කවුම් ගාහුළු වරින්ගේ ගාත ziyaara කුරා කොම්ම මීහකු ඉතිරාෆ් වානේ මී ස්වර්ගේ එක්කම කොංගොතකු මිතනුගේ රීතිකම් එකඤ්ඤකුන්නු මිතනුගේ අහුළු වරින් උල මුන්දා ආදාගේ රීති දිරුළුම බලාව මිගොම් ගාහුළු වරින් ලිබිපවා අමාන්කම බලාව ඒ හුරියා එච්චකි මෑවගෙන් වා ඉස්ලාම් දීනුන් ලිබේ එච්ච මිගොම් ගාහුළු වරින් මිගොම ziyaara කුරමුන්දා ඒකි තෆාතු දීන් තවගේ මිහුණන් උඳගු කො ජෙස්සුන් කො තලාෆලා හදාතෝ නුහදා ඒ මෑවගෙන් වා ඉස්ලාම් දීනුගේ අඛලාක් غير مسلم دك لوبي نومge maane nunge yaqida ge gutun emihunna algon men lobi numuge maane nunge ike emihunna adavet terikamuge sabun emihunna jessun ko talaflar nu mi qawm gahulu werinnaki mitana huriya dine gahulu werinna wa ziyara kurmuge fursatu di marhaba kiya bay ege sababun kitam mihun to algon menge dawat kanula algon men bunuma kanula eba mihunna tv channel takun qur'an kiyawatam fennati islamum miskitan aratam fennatiwe geega medam namaz kuratam fennatiwe mi manzar ta fenigen islam wa mundani algon men goa bunagenen vesnu ei mi ma dinaki ehmi ma halo bati muslimun algon men emmen algon menge jaanu den jehena mevegen wa islam din nun ehen evves dinen ge baru gadavias nude ehen evves dinen mi gawmuga fatila har kuriyas nude ehen dinu gahulu erinna mitana as gos ulevene ekamakan algon menge inkarenne isvediya zaman sura mi gawma europun america australia new zealand switzerland china japan huriha ta ko mi hun ziyaret koramundani algon men namadan araeruga islami markazge sidibariga tibe edom mihun algon men echike nubunam algon men ufa kurang mihun as balatiwe algon men alkan kurata mi amanka mitanuga bavam beenun nama ehen dinaka ehen aqidayaka ehen visnumaka fursatu digen nuwan e fursatu di finama andalus sanga halatu madama gina duwa henwan madama algon men jehene jehigen anna filawal kolen eburi wara kuruko argonu bayan ko denen erun tie befulna ege hagiga wara rangala safuegen dane egotun andalus ke ahulu erinna kuliwara majala foria dirulumge kankamuga emihun haddu fanala diyama ebe emihun namang allah ge waud ekalange kauni sunna ebe emihun ge macchavis ai ebe emihun ge din gelligen diyei ehmi malgon men warabbada rakate riwanjhe mi qawmuga miyadu algon men emmen islami aqidaya wara balikashiko mi ulani islami akhlaga wara duruga algon men mi ulani algon menge zuwanu kuliwaru kule majako sakarajha forinaga hadani kiye birakun nun hennamoes mi mu'min iman terikan huri gawme kamuga wative algon menge zuwanu nan adives baki oin ufaveri kamaki
algon menge zuwanu waram maja ko kule sakarat jaham ule iruga kuli wara majala sakaratu ge terega haddu fana ala gosman Allah haram korevi nahi korevi kantatta ismi gawmuga faaluga kuramun ebade ekamakues eba mi honna Allah mi kalima kiyaadu ivetive yang imam wative ilmu wari miskittawge member takum feshigen miskitawge member takum feshigen magmat takaddande Allah birwati umay kalange taqwa veri umamawegen wa islam dinu ga khulaga wanuma gowative tawbage dor bandu nuwanis tawba uma gowative mi kawmuge lobueti zuwanu edduwago nubako kitamme nubako ulunas madama ene tawba umuge fursatu ebe ekan algon men ebe fene ekan mi qawmge dushmanun nan ebo fene ekama meduga iblis warabboda mayus ebave ehni iyaga drug dealer iyaga wage iyaga maramari hingumga emme issafuga huri mihe miyadu boduga taki alaf fagudi alaf miskitan ara Allah subhanahu wa ta'ala dua kurang tauba wang inna manzar fenunima ebami hunge leke ken ebami hunge hissuta gelligen dane ebami hunge hasada miyadu algon menge maccange balani iyaga emihunge terega islam dina idikolo makara reunta faal kurang olonu mihe miyadu tawbagen asmunani sheikh we timanna wara nubako ngule vijje timanna eveni kame islam dina idikolo kurime miweni kame sheikhunna idikolo kurime mitanu islam dina idikolo eveni baikan hiteri vime timanna kihine he tawbawan hadan ehembima alugandu wes Allah ge rahmatun adi alugandu ge bayin akhun ilmu werin wes nasukoffa saafu kobbuni timanna wes regandu nidaero phone nivvai nodame wallahi lobete akhun alugandu wara kurisure handam bahattagen kurakame algondu ge phone regandu nidaero ga nivva nulum sawbaki regandu bar jairus de jairus tine jairus miyaka kameddame boduwegen hena gulade fubune fana sheikh algonda miweni musibate jehigenne algonda miweni nuba faafe kan aragane genne algondu kihinetto hadani algondu tawba veveneto algondu ge tawba man Allah qabul kurawwaneto algondu rangaluwan kihinetto hadani gulade fana ehembejiya zuwanaka mihaka jawabu dinu mattaka evves farate nen Allah rasulage nasehe fiyawa raitu majrihakan iswaluge jawabe nu deven UN kunnen iswaluge jawabe hode nu den Denmark ge Christianun nakavves Jesuit akavves iswaluge jawabe nu deven ege hallu hoda deve kanne ei nukule de bay ehmima iman kan duko islam kan duko deen nuwakamga ilahe nuwakamga kalak wadige nuwakamga dawako Europe ge secularism nuwata Europe ge ladiniyatu ufeddi etistum emihum miyadu etibi baliwata jahaf sawbaki ebamihum Christian din kurigoin Christianun edina duniyavi taragiya fushuwerima Christian din boycott kuri siyasatun din ekko beer kuri dawle gabul kura evs din nonnane kamuga emihum buni algon menge rayituna warboda ngolun ara kame dina siyasatu waki kurme bunima ege haqiqi maane ki dawlate bina kurairuga democracy secular democracy ge maane ki e siyasate ga din ki aichannonna e siyasatu ga goikkiyan sarkara lafadene dini gotun sarkara mashwara arwane figu academy nonna ilmu werinnaki ehemves aammu mihun gotan ule bay emihun ge goti terega nuwata falli terega nuwata miskit terega kiyane chekkiyamvi ekamako waki haddegge terega mihaka tawbawan bune devidan namaz kuran dasko devidan ege itura miwenichke haram echge vefari nukurechke nubune ve miweni kamaki haram kamake mikama ijazat dige mikam huddakogge nuwane nubune ve ararun miyadu es Europe gawum edani Christian dinaki badalu fe dine natija ge gotun warag ginami hummi dawwa ge sababun la dini vi mane ki dina adawatteri ba mi buni ki ha bodu musibat he mi dina ka hedi timamenna kuriyere kanne ge tarakkiye deve kannete science technology beenun kureve kannete heni Europe ge falli takun emihun ge fadiri mana kuri evves kahala tarakkiye kuram
bodati science wari ilmu waringe beenun nuhi fifatibi e mihaku a ijade kuraira e mihaku ilmi experiment kuraira mihaku genas danjessa marala ni kiwegen e nuba fadiringe batil dawwa isa alayhi salam ki kalange ekkama e ba mihunna ki e kalange faratum bimmachen astibi mausum baykkan e ba mihunna ki swargya naraka mistakunna rayitunna baba ala ticket wikka baykkan hedigen emihun tibi එහෙන් වීම මුලි කොම හුරිහා එම්මෙන් තිබී බෑ මිහුන්ගේ අලුවති වෙෆා එකමුන් සලාම වන් මිහුන් බේනු වෙෆවනි අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරේගා මිනුබා විස්නු යුරෝපා ඇමරිකා අදිවස් ඉස්ලාම් දිනුගේ අදාවැත්තරින් ඒති බවද්ද අල්ගොන් මෙන්ගේ තර හෙනේ බෑ මිහුන් නුතිබේන මඩක් මිස්වරුගේ දුනියමතිගේ ස්වරුගේ බෑ මිහුන් බේනුම් වාන මිතනම් වෙරිවා ඒ බෑ මිහුන්ගේ ගොයි මිතාගා ෆතුරා ඉන්සානි තබිය එහෙන් වීම අල්ගොන් මෙන් අන්දලුස් නමූනාය කන්නගම් algon menge lobueti zuwanonge emi honnaki miyadu bay nubakantattoga jehifati bi bay namois inshallah man allah ge izuna fula mitanuga wa sarkaraki mitaga wa verinnaki rangalu baykam gawanam eba mi honnaki dini ilmu werinnan ihtiram kura baykam gawanam dini ilmu werinnan ilmi haqiqataka ilmi usula eggota qur'ana sunnata haqqu bas bayan kurmattaka eba mi honna huras nala nama mi qawmuge zuwanu inshallah tedumagan annana madu mihaku faharegga goddunu koffa waragina do hivvaru koffana hin namois iman kamaki e iman kan hita guluma fahuga etin nafratu gen nudana iccha hagigatu mikama ebbaswi mige kurige barabbodti mulukun rasras kalun nasara diinuga ilmu eri ehmima algon men ekamattaka masikke kuramvi ekamako mi huriha kamen ನತ್ತಾದು ಮಟ್ಟಕ ಮಡು ನುರಕ್ಕಾ ತೆರೆ ರೇವುಂತ ರಾವ ಮುಂದೆ ಏಯಿ ಎಲ್ಮೋರಿಂಗ್ ಉಂದುಲುಸ್ ವೆಟ್ಟು ಮುಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡು ಅಣೆ ಸಬಬೆಕ್ಕಮುಗ ಇತರು ಸಬಬೆಕ್ಕಮುಗ ಬಯಾನ್ ಕೊರವಿಕಂತ ಯಹೂದೀನ ನಸೋರಾನ್ನ ದೀನ ಅದಾವೆತ್ತೆರಿ ಮೀಹುಂ ಇಸ್ಲಾಮ್ಗೆ ಅದಾವೆತ್ತೆರಿ ರಾವ ಮುಂಗೆಂದ ಮಕ್ಕರುವೆರಿ ರೇವುಂತ ಎ ಬ್ಯಾಮಿಹುನ್ನ ಕಂಡಿಬಡಿಂಗ್ ಹಮದಾ ದಿನುಮಕಿ ಏಯ ದೇಹಿಂ ಹಾಲತೆಗ್ಗ ಕುರಾಕಮೆ ಎಕಂ ವೆಸ್ ಬ್ಯಾಮಿಹುಂ ಕುರಾನ್ ಎ ಬ್ಯಾಮಿಹುಂಗೆ ಕನಾತುಂ ಫಿರುಮಾಲಾಫಿನಮ ವಾತುಂ ಜಹಾನ್ e ba mihunge aqida ba mihunge siyasata ki ei algon men emme vis kiyenu to nasoran ki wara oga teri bike ehni migaw man anna christian din fatura mihunna ki ekama train wegen oga teri bike kan dakkam wegen fasaya lariya chi fagen as oga teri kan dakka bay emihunna ki wara oga teri bay nasorange terege bole oga teri mihun rangalu mihun emihunna ki ege vis din veri mihun algonu danna algonda warak gina divehinge kibang algonda ki dini ilmu eri gata nisbevwa mi hevima dini ilmu eringe terege ole kiyawa kujjima dingu gede mi hevima algonda deke warak bay divehin wa loy bavure bodan algonda ihtiram ko lobi wa bay nasorange butu beer fushun algonda me denne kivegento ei ena dane kalange ke kiha mativeri farat ekkam ilmu erinnaki kalange hadratuga ki ha bodati bay ekkam ehmi mayna ihtiram kore ekamaku algon menna miyadu dini wahaka bay divehinge kurimatiga dakkan nukere algon birugane ekamaku algon wara faaluga keri horege miraje gole bay christianun ebatibu bay hen din tawge mihunge emihunge kurimatiga hama jilafa ufalu maja ko falgon islam dinuge wahaka dakka enege dinuge hori buddhiya khilaf haqiqata khilaf wahaka takiyade mi mahawlu gelluwalan ebamihum masek kurani ehem wima iman kamuga zarregge minwaru es hunna zuwanaku ena haram kame kuriyas ena kitamme nubakame kuramun dies ena ge hituga onnana do allah wodigen waka mi hada nurakka tiri kamake mikamun timanna tawbawan jehenekan ehmima emme kudaminu rambama sanneruga huri ha ilmu erin channel taka tantanuga dini wahaka dakka tawbawma goala nasihateri wan fashima kita zuwanun to tawbawani ekamaku kivegen toy birueti kan kommes warakan otima ehm Allah tabarak wa taala adi kalange rasula ummatak kurvi emme bodu wasiyataki Allah birueti kama ekko duran nudam miha e miha halaku wanak biraka nuda ulen vejjiya miha ko ekko gelli halaku wan miha ki shaytanaga shikara ekkamu gawana biraka nuda miha ko yafari kuriyas biraka nuda miha ko bazar kuriyas biraka nuda miha ko kuliwar kulnas biraka nuda miha ko maja kuriyas biraka nuda miha ko komme kame kuriyas miha ko halaku wan geni enage hituga kalangen evs birueri kamenne evs birueti kamenne
minu maane algon men kinetto nagani egotaki migomuga dejinsun evvegen kuliwaru kule music show baavwa ekamaku emihunge terega algonu gabulu kurani ei muslimun hemwima emihunge hituga birueti kangebe ilmu werin teduefa tifada gandan nukurashe di birueti washe ebo goa ehwima e adu huttuwa levijjiya ilmu werin man Allah birueti washe mibas bunun ilmu weringe faratun huttu vijjiya ehen goana mihum migomuga nuwata islame mujtamege netijja kinettowa egome fasada wegenda ehwima algon menge terega ilmu werin e basta gowati we fada ayetta kiyawati we Allah birueti kan ebo ove eti ekko filagen udani ekko filagen gos miha ekko deen ekko du kollan fa inna khayra zadi taqwa emme he zada ki taqwa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun Allah subhanahu wa ta'ala ga wasiya emme bodu emme gina wasiyataki birueti won man Allah wadigembe kale komme kame kurise kalange birueti war ittaqillaha haythu ma kunt وأتبع السيئة الحسنة تمحها مع النبي صلى الله عليه وسلم حديث القرآن قال كم تنقابيس كم قابيس الله بيروتي واشي فافاي كورا في جياغ بدلو كهيو كم كوراشي ايرون هيت فوي بيجندان ehmi maalgon menne miqawm ge zuwanun naka miqawm ge ilmu werinne nuta evs duniya ge evs taniga ilmu werinne zuwanun naka biran nudakka kale faaf kurima kale ki jahannama ga hulu weri ke kale marala namke nuta kale ka tauba ennu wene ke kale ga halaku formi ke nu ilmu weringe manhaj ki kirte qur'an ge manhaj ma rasula ge manhaj faafayan indaru denjehe faafa kurumaki nurakka teri kamikama bayan ko denjehe ehni kita zuwanun to faafa kuram benu mennu iman kama durhali wa ka benu mennu kamaku bodeti nurakka teri faafa ge terega marwedan algon menge wajibaki ena ekamun salam kurum kommes du hegga tauba ge mati ge hutta marwa mi hekam gavun ehbi ma Allah ge wasiyataki fala tamutunna illa wa antum muslimun tibami marnu washe furihama teduweri ikhlas teri muslimege ge gotuga menuwe lobeti akhunne siyasi benaeg ge kamugaviyas adi maja kurumuge namugaviyas samasaya namoes algon menno buneve bastaka algon men kiya echissa ufula shiar taka med algon men warar rakka teri wanje ege fahatun ghayr muslimun ege fahatun iblis ege fahatun shaytana islam dina iman kama algon menge mimma mativeri dina aqida gellum huri kama genaswana kama algon men biru gannanje ehmi ma algon men gowalani biruwati kama ekuga diruleshe erun salam avani erun rakka teri wani biru ekko filwala dirule mihaku ekkon halaku wegendan emme halobeti akhun algon menna emme bodu nurakkalaki emme bodu hitameki evves halega algon menge tereng bay mihon dina idikol taqwaya idikol aqida idikol wahaka dakkati ki nun hamekan evwar algon me ma kambodu wanche ma birugannanje kame faaluga soriha ibaratu safu divehi bahum man Allah ge dina idikola bay mihun echhi buna iruga e adu ahan enage kurimati ga efada majlis tawga inu faaluga Allah ge rasula sallallahu alaihi wasallam ge hidayat ekalege faanu genas devva fawa tedumaga echhi kiya malame kureve irugaves efada miha ge wahaka adu ahan tibu ei maanu rakka teri biruwerika ehni komme mujtamai gaves fasade fatibe mihun tibene e mihun sida kurmatta ka algon me masekke kuranje hen e kamaku fasade fawa mihun uleti ve Allah subhanahu wa ta'ala ge iqab e kalangi kofa en ummat kannan adikiye man Allah ge kofa e kalanga azab e bayg machan annani bay mihun اسلام دينا خلاف عمل تكو اسلام دينا خلاف الله دكا كفر شرك نفاقوge adu ufula mungenda iruga e aduwahan hanu tibeti yang inkar nukuratiwe yang idikolu nuhadatiwe islami mativeri hadorak kamugawa Andhalus vettunu
bodati sabab tawge tere maganu sabab ekkamuga tarikh ilmirna islam diinuge bodati ilmurin bayan kurabba fawe eye ba mihun Allah subhanahu wa ta'ala ge dina khilaf wa mun diya iruga amru bil ma'ruf nahi anil munkar ge shi'ar nufulika ekam warabbuda faaga kuffawe sabaki ei abadus uriya ummatig ge halak bayku mihun e bayga aqida e bayga akhlaqa e bayga usul taka hamataka khilafa nukum harakat riwayaru ya idikola bas nubunu ei nurakka terikame biruati wanje kame nurakka terikame ehbima تاريخ المورينا خاصة كون أندلس جبرتي إمام النص كربا فواكمه ميالغون وينجي مي موضوع إمة فهو سبب أندلس وتي سبين جلي الستة كهرودو أفسبند مسلم بنا كوري حضارة جلي ديومجي سبب تبهر ويجي ترين برتي مهم سبب توجي ترين إمة فهو سبب كموجا ألغندو ميتانوجا تبيفونا ميجنستي سبب أي علم ورين ummatuge ulama ilmu warin ibamihunge wajib furiham gotuga ada kurmuga farwa kuda kurum maaf kurawat algonuge loboti izzateri mashayikh algonda bure umurun dorshi ilmu warin algonda en umuruge ilmu warinna kiyawa kudin adi algonda bure umurun hagu namoes ilmu warinna kiyawa kudin أندلس جأستك هروي إسلامي حضارة جلموجة إم بورتي إم فالو كم بدو سبب توجه ترين سبب كموجا علم ورين بدارو فواني علم ورين إباميهم جواجب أجن نتدو بدو سينغا دولة فيتي دايروجا مدو علم ورين كل تدو حق بس بني نركّات كان إنذار دي سياسي كنت تكمجاويس اقتصادي كنت تكمجاويس كل ورا مجاكرون كمجاويس إكن كموجا شرو يحد تبندي الله رسوله منهج هدان كدي كلام التقوى ورما جوالا عملي قطم ميدان النكمة إصلاح مسكت كرموجا علم ورم فروا كده كفي نما جينا بيك فهد جهي جنما إتنين هلاك ويه الله كوفا يا عذاب تنكن أون كاري ويه أديك بيك سلامة النوان يعني رسول بيك لونج وظيفة كي منكرا مناكو هيو كن كمان أمور كو تنتن إصلاح كرم بيكلون التباوي تقوى ورسوله بيكلون جه وظيفة كي أي علم ورين جه وظيفة كي أي تنوجا فتنة فساد وفد منداير فتنة فساد كي خاصة كون عقيدة كم مجوانا ما إيمان كما قلون هري كم مجوانا ما أي أدي إيه يترك أخلاقي كنت تكمجاويس اقتصادي كن كمجاويس أي سياسة كمجاويس إسلام دينه جه أصله تكا خلاف وان فشيما هريها علم ورين يكتشكيا هريها علم ورين هيو كان كمغا تعاونكم منكرا منا كرمغا اجلكن ارنجه انموس علم وري كما نسبه هريها امن نكي حقوغا تدموغا ثابت وان بينو الهي سنه باي ميهم دنيا فتنه توغا جهيگن ابده اهم بما علم ورين نصيحه تري وفاوني امن تباب مغا ادو همغا ديرتي بعلم ورينجه ترين تقوى ورصالح ميهن تباوان هن نموس اوا ميهن مدوغوس فتنين اتودان كما فتنين اتودان كما مدوغا انا نوان امام وگن فتنين اسدان فتنين نان بنا كنوان ديرهوري ميهك emihku buna huriha ecche gabul kogen emihku dogu hediyase emihku difaa kuran e hisab guskenwan adiki qur'ana sunnata ma diinuge himayatuga emaguga ilmu wariku sabitu hunnaha hindaku ay Allah subhanahu wa ta'ala ga maga gowami efada ilmu warinna sabit kon devvato ebe fulun ge wajib ada kureto algon men amurayitun jehene dua kon ebe fulun na wagi den e hiteri kande ehmima islami ummatu ge duwas warigga al imam ahmad rahimahullah waragina ilmu warin sarkaru ge aniya yabirun كيرت قرآن كي من الله کے کلام فلان نونے کلام کی صفة فلان نونے مخلوق کے بنے أنا بابے فلان واہ کا علوا لا نوت أنا بابے فلان فلا إيه وقت قمولي انتظار کو كتبي علم ورينج بها إما علم وري مشهور كما يكون سركار کے أنيا کے كرمتي جا حق بس هام كرم جا ثابت وداعي النبي الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله إكلي كفانو كستر علويجن أدب دي أنيا كرمتك سركار قبول كري سياسة سركار قبول كري جوي
ඒගොයි ගබූල් කුරුමක් ගදබාරුන් එන ලව්වා එබ්බස් කුරුමට්ටක එබේ ෆුලා ගෙන්දවුණු වගුතුගා ආදාගේ අවරාබි රෆුෂුගේ නිකමෙති මීහකු නුකුම එකලේගේ ෆානුගේ සලාම් ගෝවාලා එකලේගේ ෆානා බද්දලු කොබ්බුනි ඒ ඉමාමේ හඳාන් කුරච්ච අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ දීනේ කලේගේ ෆානු මියදු කලේගේ ෆාන ලිබේ අනියාගේ සබබු කලේගේ ෆානු හුෂයිලේ එහෙනිම් වසීෆාගේ සබබු දුනියවි එදුම කට්ටක කලේගේ ෆානුගේ බස් බදලු කොෆිනම මුලි උම්මත් දියේ අල්ලාහ් තබාරක වතාලා ඉමාම සාබිත් කන් දෙවි biduwaveri khurafi sarkaru difaa kurmantaga sarkarun kaagen tibi aniyaveri nuba ilmu weringe ege diha imamu al imam ahmad debate ko jawab kuri ba mihunge bas gadaveto faraku mihagu diha mihun fulu diyaros al imam ahmad rahimahullah sabitu wadagenne emme fahun ba mihun ma yusumu ekale gfana tala aniya kuri ದೇಹರವರೆ ಗಿನದುವ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಜಲುಗ ಬಂದುಕೋ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಅನಿ ಆಕೋರಿ ಎನ್ ನಮೋಸ್ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಈಮಾನ್ ಕಮ ಅಖೀದಾ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಬಸ್ ಬದಲೆನ್ನೋಯ್ ನತೀಜಾ ಕವಿ ಮೌಮೂನ್ಗೆ ವೆರಿ ಕಂ ವೆಟ್ಟಿಗೆಂದಿಯೈ ಹಲಾಕುವೆಗೆಂದಿಯೈ ಮೋತಸಿಮ್ಗೆ ವೆರಿ ಕಂ ವೆಟ್ಟಿ ಏನ ಹಲಾಕುವೆಗೆಂದಿ ಅಲ್ಲಿ ಇಮಾಮ್ ಅಹ್ಮದ್ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ ಹಗ್ಗುಗ ಸಾಬಿತು ಅಡಾಗೆಂದಿ ಎಫೋಗ ಮುತವಕ್ಕಲ್ Allah birwati wa taqwa ver solihu veriye veri kama hawaluwi imam ahmad rahimahullah gandu war gingo se kale gfana warang ikram ko warang ihsan terikon hita bidwa veringe basta mana ko ba mi hunge qawlu tan hutwa ba mi hun nang indarudi sunna feturi sunnata da'watu dini adi ilmu werinna haqqu ge bas bunu man ba mi hun miniwan kan dini ege sabu alun islami ummat dirigen ai lobweti ilmu werin تباميهن نكي الله سبحانه وتعالى أمتك مجا هكبرين كمغا مادما مهشر بمغا حاضر قرآن ميهم تباميهن نكي قرآن سنة كيو مغا ungennu muge fursatu men Allah subhanahu wa ta'ala devva fawamihu waragina alutakunge teren tibamihun ikhtiyar kurawwa hobwa tibamihun nabiyage warisun kamuga tibamihun hadwa fawamihu tibamihun masuliyat huriya menawure bodu madama Allah ge hadratuga tibamihun suwal kurevene ummata meduga rayitun meduga ebamihun tibamihun haqqu bas buninto ebamihun froligen diero ebamihun nubamagun alagen diero nuba dawatu tagwa ebamihun nubamaga gendieru gati ebamihun tedu haqqu bas buninto suwalu even esduahuge suwalan algon menje tayyaruwa emme kudamihun algon menki inkar kuri mihun kam gawanje nunnama anikkaves miniwan kan gelli islamuna qurwa miniwan kama ku kiyawa sunna miniwan kama ku dirasa ko qur'ana sunnata birakanu la ulevena magen nonna algon menna mi qawmuga islami qawmi vima uleven jehena muslimunna qur'ana sunnata birakanu la egotan algon koreven jehena ekama ko algon hagiga bunam molene algon joke kiya kanno algon dehas faswana aharum feshigen Allah subhanahu wa ta'ala ge deenu ge da'wat dini naseha miskitta ugaya mifada malam takuga tiya loboti akhunna ukhtunge kurimatiga warak keri horegen wara sabit kama kuga waran ingama jehigen tiya loboti akhunge taida warak ginam ashayikhunna ilmu weringe hivvaru dinuma algon menge loboti zuwanunge hivvara kuga algon wes teduge masekke kuram midani ehnnamo ismiyadu algondo Allah gandi buna tedu algondo miyadu dini wahaka dakkani ki furihama miniwan kama ku gainno algondo dini wahaka dakkani miyadu biraka netiyenno algondo miskita namaz dani biren netiyenno man Allah subhanahu wa ta'ala fiwa him farat deke algondo biruganna ka beenu menno algondo dini nasehde iruga algondo haqqu bas buna iruga qur'ana sunnata sida dimawa go tabunan e algondo samalu wanje kamaki insanu ko ruliyas danati mihaku kambadu edanati anika ko echen elle faanati algondo biruganna ganu je namois algondo war tedute dammi bunani algondo kirte qur'ana sunnata eggota algondo nasehateri wa maseke kuran adi eya eggota nuni algondo irad kurevia evves khabare evves wahake nues dakkanamme namois bay bas bunam birugani
Allah subhanahu wa ta'ala fiyawahen farad deke alugonu birugane miedu dini wahaka dakkairu miskita dairu kivvegen tiya befulunge kuri matiga alugonu menge kuri matiga mi dive rajyage muli tarikhu gawes alugonu aduna awaruge hitamawri hadisa hingaidi hadduwaku dini shar'i ilmu ngeni wadagen hunne befule Dr. Afrashim shahid kolle kon bayetto kon aniya verinnetto kon jalladunnetto efada mi unna haqqo ebetto miniwan kan genestenu ge waaka dakkan efada mi unna waaka dekkeno migoma miniwan kama ekuga migomuga beenu gotakan ulevene mitanaki timannamen swaruge ekkamuga adi turan hadaname mitanaki war me molu rangalu tahiru molu diriulu men uleve tanekkamuga hadaname nubune vene eni migomu warabodu ummide kuri befulengei alugonu dekunin eta bෑවරු කියවාකු දින්නේ එහ්තිරාම් කුරා බේෆුල එකමුගේ බේෆුලාවේ අදිකේ අලුගඬා බේෆුලා දෙමෙදුගා බයෙන් අකීදා ගුළුන් හොරි වර බයෙන් මස්සල තවගා ජුවාබු හිඟි දීනි බයෙන් මස්සල තවගා ජුවාබු හිඟි හෙන්නමොයිස් අලුගඬු ඉල්මු වරින්ගේ හයිසියතුන් එබේෆුලායා ෆෙනිජියා සලාන් කුරුමා හාලු එහුමා මුස්ලිමගේ හයිසියතුන් අලුගඬු මෙන් ඉහ්තිරාම් බේවීම් අදිකේ Allah subhanahu wa ta'ala befulage qabra rahma lavash emme fahum tawba wadagen no mafahuga befula Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratan ediyei efada riveti maren Allah subhanahu wa ta'ala devvato algon men dua kuranje kuda duas kole umurun tawlimattaka heda kuriha fasa heda kuri bodu umur ei yaqinu bas Allah ge mawga heda wiech ekalange mawga heda wi duastak ehnamois kobato ummatan ebefula dem beenum befawa echki kobato ebefula mi ummata taka den gastu kufa qurbani e maqsad hasil kuris nudini kombaito eba mi hunnaki eba mi unge hituga iman kan hori bayke algon men kihinetto bunane eni Allah ge rasulunna ekalange rasulunna ekalange nabiyunna adi deen fatura deena gowa adulu weri kammatiga deena gowa ilmu werin gatulu kura mihun naki gelli halaku fawa baykamuga eba mihunga amalu takki batilu wa gelli fawa amalu takkamuga eba min naki jahannama ga ahlu werin kamuga man Allah kirti qur'anu ga nassu kurabba fa ehm bima ekamattaka aluganda inge alugandu birugane ehm bima alugandu ge mamma alugandu ge bappa alugandu ge aila ge mihun aluganda ngabadu wasiya kure ekanim beeranu dacce kivvegento algondu gairu muslim ge gawmu takuga wesule ekani ma ekani ekamu migawmuga algon men nabiru ebe kivvegento algon men ge ilmu erinnan ekani ma ekani miskita da nu kerni ekani ma ekani magmati ga ulen nu kerni emi hon gambiderin goagen ufadu ga ulen nu kerni kivvegento ebe fulun siyasi wima detto ebe fulun siyasi masalata ka behetiwe siyasataki algon menge gaatu algon menge deenum beru gawa echennu ehnunas secular dawwa kura bay democracy ge dawwa kura bay ka kivvegento deeni ilmu werin siyasata behunima kennu kurevembe deeni ilmu werin siyasi waha dekkima kennu kureve ekamaku ehen komme mihaku siyasi wahaka kikuran siyasatu ge namuga mihunge aburangara mihunda maba fagowa mihunda dimala hadi huturu echi gowa hedima e siyasat echi gabul kureve echi hajam kureve echi tolerate kureve egotan ekak wanekak gayan ella ekak wanekak awguran go ekak wanekak hadi echi gowa fawa mihun ms dorugane kai majlis ni munim go sabom vestibe ekak wanekak singaretu bahatam fene ekamaku dini ilmu weriyako dini ilmu eriku man Allah ge bas ful Qur'an goti migo tare miya khilafati veni eveni kamen nukurashe ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam miveni gota karina sehat tere afani kalange biruati washe kalange nabiyya ge sunnata gota kurashe bunu maki haddu fahna ala fawami gota sifakura emi haki nurakka tere mi hekam emi haki nubanu lafa mi hekam emi haki mi gawmu halak kura mi hekam algon menge tere ga moyan ebole e nara jahabe echi gowami algon men namige kuriga mihon kiyaadu iveni algon men tere wara gina be ku kiyani migaw mo hala ku kuri tiri sahar do hoge verikan kuri verimi hay ekom miedu ballawa miedu ragu badalu wech
ebas ehen govi emmennaki teduwari mihun nunkam miyadu engicce egotaki miyadu efada mihunge kaariga suwalu kollaba mi gawm halaku kuri kombayto dini ilmu wari fala hawla wala quwwata illa billah lobeti akhunna ukhtu evves qawmen evves mujtamen halaken nuwan dini ilmu warin sababunne dini ilmu warin ge terega din halakura bayku nutibene kenun tibene abadues ekamaku dini ilmu warin nan egotan ammukon nisbak koggen nuwan ehni ege terega adul insafa goa adul insaf gamatiga qaim tibe haqwas buna befulun ebatibu adikiya ekaman algon mi goalani tebe fulun sarkar ge sababum verikam ge sababum nuwata aniya birun uriya be fulun haqu bas nubune nu tibba wash algonda ves ti uriya lobeti ilmu warin nam ves algon men emmenna haqu bahuga emmen ekacce kiyagen tedui malgon men sabitu wa mabaru libe hadi ege sabun algon men umme salama kur mabaru libe zuwanu nadina lobi kurami hun emmen taawun kuranje hewkan kamuga erun algon men veri kan anna miha kavves allah birwati umman enen abadu wasiya kon ene gowa en qur'anu ba kan ta mana kurima ena vestedu magan annani verin nattaka ves rahmaten ilmu verin nakki hewkan kamang amru ko munkara mana kura mi hunaki muli ummatan huri rahmate lobo ti akhunne ikiye te beful nga adawet terine nu qabul kurabba yani allah subhanahu wa ta'ala maga gowana bay ku natijiya etan ngekko fasada begendi ehbi ma al imam ibn hazm rahimahullah waram mati veri bodu qawle vidalo fave mi bas fulu algondo tiya lobo ti ilmu werinna mi ummatuge ilmu werinna ඉව්වාලුම ෆහුගා අලුගොඩ වාහක කොළ කුරුකොල්ලන් හදානි එකලේක ෆානු විදාලු ෆවනි අල් ඉමාම් ඉබ්න් හස්ම කි තෙබේ ෆලොන් හඳු බාට්ටවාති අන්දලුස්ගේ ඉල්මු වරියේ ස්පේන්ගේ බේෆුල ස්පේන්ගේ ඉල්මු වරියේ උම්මතුගේ බොඩු ඉමාමෙක් ස්පේන්ගා එවගුතුගේ තිබි බොඩති ඉල්මු වරි අල් ඉමාම් ඉබ්න් හස්ම් ඉබ්න් අබ්දුල් බර් අදිවස් ඉල්මු වරින්ගේ බොඩු ජමාතෙන් ඔය බොඩති ඒගේ තෙරෙන් ilmu waringe wajib ada kurevi madu ilmu waringe tereng ebbe fule al imam ibn hazm rahimahullah ebbe fula vidal fawani wala yaghurrannakum al fussaq wal muntasibuna ila al fiqh اللابسون الجلود الضأن على قلوب السباع المزينون لأهل الشر شرهم الناصرون لهم على فسقهم أقول مي عبارة قريبهم من كيالي ilmu werinna mi ibaratuge mana ingilawwana tive ebe fulun naki arabi bahun kiwafawa be fulun kamuga wative ebe fulun mige tarjuma tafsir hodaka ingres wilatun kiwafuri mi gata dakan nujehene nuwata australian kiwafuri arabi bahuga akure nudanna mi hikari dakan nujehene ehembima ingres wilatuge mi hon nuwata ingres bahun mi hon di fon na speech taka basta tarjuma ko tafsir kura kare ingres bahun kiwati be mi hon nade adam Shameem khariyaka hame fadan algon menge ilmu warin er nujhene mi arabi bas tarjuma kura kashek ingres wilatun kiwafa arabi nudan mi kare da ke hembe algon arabi bahun saf ko mi barak yadin algon mi ge tafsir aslu mana rangala bayan ko deve to balana ekaleeg faanu vidaloni la yaghurrannakum al fussaq wal muntasibuna ila al fiqh ilmu warin khassako adi ammuko ammu muslimun khassakum ilmu warin islam deenuge ilma fiqha nisba vegemwa mihun ya idi kola kanta kurumuge sababun kalemen ke hiveri nuwacce ehni islam deena fiqha nisba vegemwa bay mihun ei kambalige feran lagen tibi minikaichisse ege zaatuga kambali hifa shikar ko kala necche ekam kambali ge keheri gandu ege libas lagen oti manenge ballawa al imam ibn hazm rahimahullah ge sifa kurem kaleeg faanu vidalwani minika ecche hituga kambali ege libas ege hangandu olagen onna fiqha deenan nisbava ilmu wariyakum anwata ifada ilmu warin uluwala takun tiyabami hun kehiveri venugannache المزينون لأهل الشر شرهم إباميهن نكي نبا فاسق فاجر نبا كانت تفترا ميهن إباميهن نبا زينة تري قدم مسك كرا ميهن
الناصرون لهم على فسقهم أدي باميهن نكي فاسق فاجرون فسق باميهن نباك أنت تكن نصر دينتي باميهن مي وكي نمكيا ميهنو وكي نمكيا ميهنو ألغن من يمن وريا علم ورم بيروتي وركات الوانجه كمن من هلاك وجن دايرغا أمتك فتنة فساد وفدا ميهن وفديرغا إباميهن نباكن دفاع كرمان إباميهن نبا ريون ريت كدين إباميهن النصر دين متكا إباميهن غاتو كتيبه علم ورينج أولوالن تكنتي إباميهن الكهي وريكا نلبه مي ألغن من ركات الوانجه مي ألغن من بيروتي وانجه كمن مي ألغن حیران و انتریس بھی عبارات اندلس کے تاریخ اندلس ویٹن سبب تن علم ورنگ دراساتکن کیا مندیر می عبارت فونی میں الگن انتریس بھی الگن ہتا انگری لا الہ الا اللہ میں اللہ کے نور کلام باوال وحی قرآن سنت کے نور واہ کا دکا علم ورنگ بس بہو کے تدو کھمائے امتن ابدو اس فائدہ ہو رے مڑو نصيحتن بيفلون دفافك مي ميدوغ مي امتوغ اهل ورين ركات روانجه كمه الغن من حق دفاع كورنجه عدل وري كمغه بس بوننجه اي دشمن نا ايدي كولا اوين چكم غاويس ايه نموس الغن من نوانه باطلوغ اهل ورين النصر دي بامي هونغه باطل كما بامي هونغه نباكم اولو الاف اي رنگلو چكم دكاغه ادوه الغن من مفدت انتاغ واه كدكا එවැනි මීහකු දීනා ඛිලාෆ් කන්ත කුරාතිවේ ඒන මෑතිරි කුරම් වෙගෙන් ඒනේ අයිදි කොලන් ඉස්ලාම් දින් දිෆා කුරම් වෙගෙන් නුකුමෆ අනේ දුවහෝ ඒනේ කි දුවහකු ඉස්ලාම් දින අයිදි කොලන් එච්ච බුනි මීහෙන් නුන්කම ඒනේ කි ඉස්ලාම් දිනා ඛිලාෆ් මීහෙන් නුන්කම මිහා බොඩන් ඉල්මු වරිගේ බස් තාරුදු වෙගෙන් නුවාන මිහා බොඩන් තෙදුවරි අමානතරි මුස්ලිමෙක්ගේ බස් තාරුදු වෙගෙන් නුවාන ලොබෝති අඛුන් හුරියා ඉන්සානුන් නකීවස් ඔලොන් අරාබයි කුවස් කුරවේ බයි ගෝස්වස් සදේ බයි ألقون من إمم وسجه الله سبحانه وتعالى بيروتي تقوى وريوان إكلانج سبحانه وتعالى جنا استغفارك إكلانج مجر رجوع قرآن سنة مجن أن الله سبحانه وتعالى إكلانج دين حماية كربني إكلانج دين حماية كربني مؤمن لفا هم رسول الله صلى الله عليه وسلم دينك دفاع عنكم وداعي إكلانج فانك جانا مال قربان كري هم ياكوغا كليك فانوغا أريهوغا تبي ما متيور صحابي إبيكالونغا جانا مالا أهلنا عيال إكو دين تغا قربان كوري الله مدين حماية كرباني إكامكو مدين حماية كرمتكا نكون مؤمن علم ورنا رأيت نكي إكالانغا أمر كوري ديني واجب غدا كورن نكون نباي إباميونك الدين ركال نكوري إباميون دين ركا كورم مسك القرآن من الله حماية كربان إيجا وربو هكي مقوم مها ديني كنت تكا دروه مقوم قاهل ورينج عقيدة مها بڑا بالكشف مقوم قورب بڑا نبا كنت تنعامو فميواني أندلس جي منظر والغن من لذا فن مونغ بده إكما كويس الله جي رحمتون دينا عقيدة بيرووري نركات رحالة الناس جي أمت قاهل ورين تبدو قوالي كم فهرقا مقوم جي جينا رجيتون هوري إكما قباوري إكما قتايدوكو قوما دين حماية كرمتك أهود كشور حفافة إيه سبب ألقون من هتيار بينو كوجنتو ألقون من إتش غوالة جنتو نون ألقون من ريتي كون إف علم ورينج نصيحة علم ورينج واو دواها دين التكا نصر دينه में दुलुकुरिम बुनेगें الله سبحانه وتعالى मितंग حماية كرب همی ما يفضل نركات الحساس إتم مسألة ألقون من ويت ويدي دتين هارج تريجا هذا كورن جهون إهوريها حالة قسمان الله رحمة دين عقيدة الله رسوله بها النصر اللي بفهم واني ألقون من إمها رأيتونجي هيتوغا إيمان كم هوري ما كمان ألقون من تدوي ما الله دبي ابن بطوطة رحمه الله يواهك دي راجع تاريخ بيان قربا في بدال فواني دي وهنكي جسماني قطم بالكشي جسماني قطم ورا بالكشي ورا عادة نيكمتي بايك एमी हुन्नकी इंडिया या श्रीलंका या नुवता हुलंगु के हेंगोम तका दुनिया के बढ़ती लश्कर तका मुकाबला को गंगुराम कुरेवे वर बाय नूने विस्नवा मी कुड़ा कुड़ा गाँव मी बाली कशी गाँव मुगे मच्चा कैरी गई
ශ්‍රී ලංකා නුවත ඉන්දියා නුවත ಹುಳಂಗುಗೆ ಗವಮಿಂಗ್ ಆಸ್ ಅರಾಗಣ್ಣ ಆಸಿನೋ ಮಿತಂಗ್ ಅತುನುವಾಣಿ ಕೊಂಗೊತಗುಂತೋ ಅಳಗುನ್ಗೆ ಅತುಗ ಒತಿ ಕೋಚಿತ್ತೋ ಇಕಚ್ಚಿವ್ವೆಸ್ನೆ ಎಹೆಂವೆ ಇಬ್ನಿ ಬತೂತಾ ವಿದಾಳುವನಿ ಎ ಬ್ಯಾಮಿಹುಂಗೆ ಅತುಗಾವ ಹತಿಯಾರಕಿ ದುಆಯ್ ಎ ಬ್ಯಾಮಿಹುಂಗೆ ಅತುಗಾವ ಹತಿಯಾರಕಿ ದುಆಯ್ ಎ ದುಆಗೆ ಸಬಬುಂ ಎ ಹತಿಯಾರುಗೆ ಸಬಬುನ್ನೆ ಎ ಬ್ಯಾಮಿಹುಂ ಸಲಾಮತುಂ ಎತಿಬೆನಿ ಎ ಬ್ಯಾಮಿಹುಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಎ ಬ್ಯಾಮಿಹುನ್ನ ತೊಳೆಂಗ್ ವರಗ್ಗಿನ ಲಷ್ಕರ್ತಕ ಗೌಮತಕ ದೇತೆರೆ ಫರಾತಕು ಅನ್ನ ಇರುಗಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕೌಮ್ ಹಿಮಾಯ ಕುರವೆ ಲಬೈತ ಅಖುಂ ಏಗ ಮಾನೆ ನುಂಗ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆ ಎಂಗ್ ಉರಾಲಾಗೆ ತಿಬ್ಮೆ ಏ ಬನಿ ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ ಗೆ ಮಿಹು ಮೂಸಾಗೆ ಫಾನ ದಿನ್ ಜವಾಬ್ ಅದಕ್ಕೆ ಮೇ ನಬಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಿದೀನಟಕ ನುಕುಮ ವಡಾಗಿನೆ ದುಹುಗ ಅಸಾಬೆ ಕನ್ ದೆವಿ ಜವಾಬ್ ಏ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಲೋಬಿ ಒಡಿಗನ್ನವ ಜವಾಬಕಿ ಏ ಅಲ್ಲಾಹ ರಸೂಲ ಯಕುಗ ತಿಮಮ್ಮೆ ವೆಸ್ಮಿತಿವಿ ಮಿದೀನಟಕ ಜಾನು ದೇನ್ ಕುರ್ಬಾನ್ ವಾನ್ ಜಿಹಾದ್ ಕುರಾಶೆ ಎ ಬಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂ ಬುಣಂಚೇನಿ ಏರುಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಅಮಲ್ ಕಬೂಲ್ ಕುರವ್ವಾನ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಈಮಾನ್ ಕಮ್ಗ ಬರ್ಕಾ ಲಬ್ವಾನಿ ಅದಿ ಏಗೆ ಸೌಬುಂಗೆ ಕಲಾಂಗೆ ಮೆ ಕೌಮ್ ಹಿಮಾಯ ಕುರವ್ವಾನ್ ಮಿಯದು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ದಿ ಮಾಲ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ದನ್ನ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ವರಗಾತ್ ಗೋಳೆ ಮಿ ಹಂ ಬುಣ ಮುಂದೆ ಕಲೆ ಹೆಯ್ಯ ಮಿ ದೀನ್ ಹಿಮಾಯ ಕುರನಿ ಕಲೆ ಮೆಂ ಹೆಯ್ಯ ಮಿ ದೀನ್ ಹಿಮಾಯ ಕುರನಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಮಿ ದೀನ್ ಹಿಮಾಯ ಕುರನಿ ಕಲೆ ಮೆಂ ತಿ ಉಳು ನೂಳೆ ಬಲಾಶ್ ಕಲೆ ಮೆಂ ಮಡುನ್ ತಿಬೆ ಬಲಾಶ್ فلا حول ولا قوة إلا بالله قرآن سنة ما نبيا الله رسولك منهج بيان قدنو عقيدك أخلاقك سياستك معاملاتك اقتصادك هوريها تشجوس مقصد بيان قدنو منهج بيان قدنو تدمج بيان قدنو مكي هذه ين عمل كرو مكي ألقون من واجب النونتو ألقون من واجب ألقون من واجب هم الله تبارك وتعالى ಗಿನ ದುವಾಕೊ ಮಿ ಉಮ್ಮ ಸಲಾಮೆ ಕುರವೇತೋ ಮಸಕ್ಕೆ ಕುರಂಜೆ ಅದಕ್ಕೆ ಅಂದಲುಸ್ಗೆ ತಾರೀಖ್ ಅಂದಲುಸ್ಗೆ ಹಾಲತು ಬಯಾನ್ ಕುರವೆ ಇಲ್ಮು ವರಿಂ ವರಬ್ಬುಡ್ ನಸೀಹತೆ ದಿವ್ವಾಫವೆ ಈ ಏಕಮಕ್ ಮಿಫದ ಹೆನ್ರಿ ಏಕ ಬೇನುವಾ ಅವರ್ಗೆ ನಸೀಹತೆ ಎ ನಸೀಹತಂಗ್ ಅಳ್ಗೊಂಡುಗೆ ವಸಿಯತುಗೆ ತೆರೆಗೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ವಸಿಯ ಕುರಮು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಗವಾಹಕೊಳು ಕುರ್ಕೊಲ್ಲಾನಿ ಈ ಉಮ್ಮತೆಂಗ್ ಅಬದುವೆಸ್ ಎಕ್ಕೊಂಡ್ ನಿಕಮತಿವೆಗೆ ಗೆಲ್ಲಿಗೆ ದಾಯರುಗ ಬೊಡತಿ ಸಬಬ್ ತೌಗೆ ತೆರೆಯಿಂ ಎಮ್ಮೆ ಫೊರತಮದಿ ಎಮ್ಮೆ ಫಹು ಸಬಬು ಕಮುಗ ವಾ ಅನೆ ಸಬಬೆ ಖಾಸ ಸಬಬೆ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಮೌಗ ಜಿಹಾದ್ ಕುರುನ್ ದೂಕೊಲ್ಲು ದೀನುಗೆ ದಿಫಾವುಗೆ ಜಿಹಾದ್ ಕುರುನ್ ಹುಟ್ಟಾಲು ಲಬೈತ ಅಖುನ್ ಜಿಹಾದಕಿ ದೀನ್ ಅಟ್ಟಕ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ಕೊಮ್ಮೆ ಮುಸ್ಲಿಮಕು ಕುರಂಜೆಹೆ ಎಚ್ಚೆ ವೆಸ್ಟರ್ನ್ ಮೀಹು ನೋತ ಇಸ್ಲಾಂ ದಿನುಗೆ ಅದಾವೆತ್ತರಿನ್ ಜಿಹಾದುಗೆ ವಾಕ ದಕ್ಕ ಮಾನೈಗೆನ್ನು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮಂಗೆ ಕೌಮ ದೀನ ಅಖೀದಾ ಅಖ್ಲಾಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮಂಗೆ ಬೀಮಾ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮಂಗೆ ಮುದಲ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮಂಗೆ ಇಫತ ಅಬುರ ಉರಿಹಾಚೆ ಹಿಮಾಯ ಕುರ್ಮಟ್ಟಕ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಉರಿಹಾ ಎಮ್ಮೆಂಗ್ ಎಮೀಹಕ ವೀವರಕು ಕುರ್ಬಾನಿ ದಿನು ಮುಸ್ಸಂದಿ ಮುದಾವೆರಿ ಬ್ಯಾಮಿಹಂಗೆ ಮುದಲು ಕುರ್ಬಾನಿ ದಿನು ಜುವಾಂಗ್ ಹಿವ್ವರುಗದ ಜುವಾನು ಸಿಫಾಂಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಆಮೀಂಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಆಮೀಂಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಮುಕಾಬಲ ಕುರುಂ ನುವತ ದಿಫಾ ಕುರುಂ ನುವತ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ದಿಫಾವುಗೆ ತೆದು ಎಗೊತ್ತು ಮುಂಕರಾತ ಫಾಹಿಶ್ ಕಂತತ್ತ ಹುಟ್ಟುಮ ಅನಿಯಾವೆರಿ ನುಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಕಿಬ್ಯಾಂ ಗೌಮ ದೀನ್ ಸಲಾಮ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಹಂಗುರಾಮ ಕುರಂಜಿ ಹಾಲತುಗ ಹಂಗುರಾಮ ಕುರುಂ ಏಯ್ ಜಿಹಾದಕಿ ಎ ಜಿಹಾದು ಅಬದು ಎಸ್ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಉಮ್ಮತುಗ ಕುರಮುಂದಿಯೈ ಎ ಕೌಮುಗೆ ಖಾಸ ಮುಜಾಹಿದುಂ ಕುರಿ ಜಮಾನುಗ ಕೊಮ್ಮೆ ಜುವಾನಕಿ ಎಫದ ಮುಜಾಹಿದೆ ಮಿಯದು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ನಿಕಮತಿಯೋ ಬಲಿಕಶಿವು ಮುಗಿ ಸಬಬು ಅದಿ ನಿಜಾಮಿ ಕಂತತ್ತಕ್ಕೆ ಸಬಬು ಗಿನ ಜುವಾನುನ್ನಕಿ ಬೇಕಾರು ಬೈ ಗಿನ ಜುವಾನುನ್ನಕಿ ಸೀದಲ ಮಗುಮತಿಗ ನುಹೆಂಗೆ ಬೈ ಗಿನ ಜುವಾನುನ್ನಕಿ ಉಮರುಂ ವಿಹಿ 30,000 ವಗೆಂದ ಇರುವಸ್ ವಿಡಿಯೋ ಗೇಮ್ ಕುಳೆಂ ಬಬಲ್ ಶೂಟ್ ಕುರಂ ಫೋನ್ ಹಿಫಾಗೆಂ ಅಬದು ಗೇಮ್ ಕುಳೆಂ ತಿಬೇ ಬೈ ಎಮಿ ಹುಂಗಾಗ ಫಿರಿ ಹೆಂವಂತ ಕಮೆ ನುಹುರೆ ಹಿಂಗಾರು ಬಂಡಿ ಲವ್ವಮು ಅಂಗ್ ಹೆಣ ಕವ್ವರ ಬೊಡಂಗ ಎಮ್ಮಿ ಹೇಕು ಬಲಾಲಂಗ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೇಲೆ ಲದುಗಣ್ಣ ದರ್ಜಾಗ ಬ್ಯಾವರು ಜುವಾನು ಈ ಉಮ್ಮತ್ಗೆ ಇಲ್ಮು ವರಿಂಗ್ ಇಂಜಾರ್ ಕುರವ್ವಾ ಫುರಿ ಕಮೆ ಲೋಬುಯತಿ ಮ್ಯಾನ್ನ ಲೋಬುಯತಿ ಬಫ್ಯಾನ್ ನಂಗ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಿ ವಸಿಯ ಕುರನಿ ಮಿ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಉಮ್ಮತ್ಗೆ ಇಮಾಮುಂಗ ವಸಿಯ ತಿ ಬ್ಯಾಮಿ ಹುಂಗೆ ದರಿಂಗ್ ಶಖ್ಸಿಯತ ಐಕುಗ ಬೊಡು ಕುರಾಶೆ ಅಂಗ್ ಹೆಂಗ್ ಕುದಿನ್ ನಂಗ್ ಐಫೆಬ್ಬುಣ ದೇಶೆ ಐಫೆದ್ ದಕ್ಕಾಶೆ ಕುದಿನ್ನ ತಾವ್ಲಿ ಮುನು ದೇಶಕ್ಕೆ ನುಬುಣೆ ಅಂಗ್ ಹೆಂಗ್ ಕುದಿನ್ನ ಕೀವೆಸ್ ಹಿವ್ವರುಗದ ಬತಲುಂ ಕಮುಗ ರಂಗಳು ಕೆತ್ತೆರಿ ವರುಗದ ಮ್ಯಾಂಗ್ ಕಮುಗ ಹದಂಚೆ ಏಯ್ ಫಿರಿಹೆಣು ಉಫದ್ದ ಬಯಕಿ ಏಯ್ ಫಿರಿಹೆಣು ತರ್ಬಿಯತ್ ಕುರ ಮದರ್ಸಾಯಕಿ ಇಫದ ಮತಿವೆರಿ ವರುಗದ ಬೈಕ್ ಅಂಗ್ ಹೆಣ್ಣುನ್ನಕಿ ಇಫದ ಬೈಕ್ ಕಮುಗ ಹದಂಚೆ ಫಿರಿಹೆಣ್ ಜುವಾನ್ ಕುದಿಂ ಬಡು ಕುರಾಶೆ ಫಿರಿಹೆಮ್ ಅಂತ ಕಮುಗ ಎಬಾ ಮೀಹುನ್ನ
ಕುಡೈರು ಕುಳಿವರು ಓಕೆ ಕುಡೈರು ಗೇಮ್ ಇಸ್ ಕೊಮ್ಮೆಸ್ ವರಕ ಮಸ್ಸಲೆ ಎನ್ನೆ ಏಕಮ ಬೊಡು ಫಿರ್ಹೆನ ಕವ್ವಾ ಇರುವಸ್ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಮೆನ್ ನೇಂಗೆ ಹಮೆ ಕಣಿ ಗೇಮ್ ಕುಳೆಂದನ್ನನಿ එහෙම වෙජියා එෆද බයිගේ අතුන් ගවමෙ හිමායතෙන් නුකුරවේ ගවමෙ රක්කා තෙරියෙන් නුවාන හැම එකනි මියුසික් කුලගෙන් හැම එකනි රාලා අලාගෙන් හැම එකනි එහෙම වෙස් කොම්මෙස් කුලිවර කුලගෙන් නුවත ඒ මජලෙ කුග්ගෙන් අලගොන් මෙ කිනේ තෝ ෆිරිහෙන උනම් වඩ කොම්මෙකස් අලගොන් මෙගේ حالතු එක්ගයි එහෙම වි මයිති ඉස්ලාහ කුරම අලගොන් මෙ මසෙක් කුරන්ජේ උම්මතු ගාබතු ઝුවානුන් එයි එම්මෙ වරුගද මිහුන්නකි දීන් හිමාය කුරාබේ ඒගොතු මියදු ඉස්ලාමී කවුම තෝග ખાસකන් අලගොන් ෆාහ කොල්ලානි මිමේ දිවෙහි රාජ්‍ය අල්ලාහ්ගේ රහමතා බරකාතුම් ෆුරිෆාවා මිබින් රක්කාතෙරි කුරුමා හිමාය කුරුමුගේ එම්මෙ බොඩු වාජිබ අදා කුරා එම්මෙ බොඩු තාරීෆෙන් හග්ගුවා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ රහමයි එකලංගේ දෙව්වා අජුරා සවාබ් එම්මෙ බොඩ හක්වගෙන් වා බයිකි මිගෝමුගේ සිෆාන්නා ෆුලුහුම් සවබකි එයි මුන්කරා මනා කුරා බයිකි එයි මුන්කරාතුගේ කුරිමතිගා ෆාතිල සාබිත් කුරන් තිබි බයිකි එයි ගවම බේර් දුනියෙන් අන්න නුරක්කා හිමාය කුරුමට්ටකා බෑ මිහුන්ගේ මේ එබෑ මිහුන්ගේ හර්ෂිතන් ඒග කුරිමච්ච නෙරේ බයිකි එයි අල්ගොන් මෙන්ගේ අඹින්නා දරින් හිමාය කුරුමට්ටකා කුරී සෆන් නුකුන්න බයිකි එබෑ මිහුන්ගේ ජානා මාළු එබෑ මිහුන් දීනට්ටකා කවුමට්ටකා මේ උම්මතට්ටකා කුරුබාන් එබ කුරේ අල්ගොන් මෙන්ගේ කවුම් තෙරේගා හිඟමුන්දා හමනු ජොන් තවගේ සවුන් අල්ගොන් මෙන්ගේ සිෆාන්නා ෆුලුහුම් දුනිය දූකෝ මරුවෆා වෙජ්ජේ බෑ මිහුන්නකි අල්ලාහ්ගේ හදරතුගා ශහීදුන් කමුගා වුන් ඒ අල්ගොන් මෙන්ගේ උම්මීදකි අල්ලාහ් තබාරක වතාලා මේ කවුම්ගේ සිෆාන්නා ෆුලුහුන්නකි ඊමාන් තෙරි තක්වා වෙරි මෑවගෙන් වා ඉස්ලාම් දීන ලෝබි කුරා මේ කවුම ඉස්ලාම් දීන් ෆියවා එවස් දීනෙන් අවම ෆුර්සතු නුදේන මුජාහිදුන් කමුගා ලවවාෂි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මේ කවුම්ගේ අමන් කම් බලහට්ටා මිහුන්නකි මිගවමුගා බොඩති මුන්කරාත්ත ඉස්ලාම් දීනුගේ අහුළු වරින්නා ඉල්මු වරින්නා ඉදිකොළ මගුමතිග නුවත හෙම්වෙස්තන්තනුග ෆාළුග දීනා ඉදිකොළ ෆෙතුරේ මුන්කරාත්ත මනා කුරුමුගා හවා නෆ්සන් නුහෙල්ලේ මගාමන් නුහෙල්ලේ ෆෑසාය නුහෙල්ලේ පාටීතකා නුවත හෙම්වෙස් ජමාඇත්තකුගේ බිරුවරිකම ඉන්සාරන් නුහෙල්ලේ හිව්වරුගද බතලුන්කමුග මෑන් අල්ලාහ් ලව්වාශි එබෑ මීහුන්නා එකුගා අල්ගොන් මෙන් මේ කවුමුගේ හුරිහා රයිතුන් දීන ලෝබි කුරා හුරිහා මීහුන් හුරිහා මුස්ලිමුන් වානෙකමුගේ යකීන්කන් අල්ගොන් මෙන් අරුවන් සිෆාන්නා ෆුලුහුන්නකි හුරිහා උම්මතෙක් ගාවස් උම්ම හිමාය කුරා මීහුන් එහෙමි මයි බෑ මීහුන්නකි වරුගද කෙත්තෙරි හිව්වරුගද බයිකමුගා හෙදේ තොමසෙක් කුරංචේ එබෑ මීහුන්ගේ අබුරු නගාලා එබෑ මීහුන්න මගුමති ගයා පෝඩියම් තකු ගයා channel takuga adives media ga hadichi goa halelawa hedumaki boduwegen wa munkarate adike ngei gawmu nikameti kurun algon mengi terem bay mihun faaluge gota huri hasi fan huri ha fuluhunna idikolu party tawge huri ha emmenna ki nu ba mihun kamuga vianu da bay kamuga sifakurmaki waran nu ba nulafa aniyaveri amale algonduge ilmu erinna නිස්බෙක්කො මිගොතම් මිනු බෑ වාහක දක්කාති වල්ගොනු මිතනුගා එකන් හඳාම්වි එයි ලාදීනි බයිකේ ලාදීනි මීහුන්නේ ලාදීනි කන්තත්තකා ඉදිකොලේ මේ කලිම කම්ෆතුගා ජෙහුමා එකුග ලාදීනි මේ කලිම කම්ෆතුගා ජෙහුමා එකුගා බයි මිහුන්ගේ ලේකෙකේ එබෑ මිහුන ඉන්න තනුගා මඩු නීදේ ෆලයාගෙන් දාවරුවේ කීවෙගේ අල්ගොන කන්නේගේ කීවෙගෙන් කම් ලාදීනි අරබි බහේ එබස් ඉංග්‍රීසින් කීමා හුරිහා මෙවස් ගිරුවාන කොළ ජහලා ටයි රංගලු කොල්ලා හෙදුන් රීති කොල්ලා ඉංග්‍රීසින් කීමා දිවෙහින් දන්න බහෙ අරබි බහෙ ලා දීනි හම කියුමා කුක රුලියාස් රැව්වේ ෆුප්පම් ෆර අල්ගොන කන්නේගේ කීවෙක බල්ලවා අල්ගොන් මෙන්ගේ රියාසි කැන්ඩිඩේට් උන්ගේ තෙරේගා නුවත සියාසි මීහුන්ගේ තෙරේගා කිතම් මීහුන් තෝ බේරු දුනියේ ගයා මි දුනියේ ගයා මිගෝමුගේ channel තවගයා පෝඩියම් තවගා ජල්සා තවගා සාෆුක බුනමුන්දනි සෙකියුලර් ඩෙමොක්‍රසි එකේ තිමන්නම් බේනුම් වනි සෙකියුලර් ඩෙමොක්‍රසි මිතන ගෙන්නන් ජෙහෙනි මිතනුක සෙකියුලර් ඩෙමොක්‍රසියෙන් අදි නෙතේ මිවාරබ්බුනේ සෙකියුලර් ඩෙමොක්‍රසි මිතනු ගන්නතේ සෙකියුලර් ඩෙමොක්‍රසි තිමම්මෙන් ගෙන්නම් බේනුම් වනි මිබස් බුනීම හුරියා මෙන්න වෙස්වර කමුතේ අල්ගොන හම හැරම අන්තරිස් වනි කමහෙත් බල්ලවා
අරබි බහුන් secular democracy nuwata secularism nuwata liberalism kiya finama ege mana secular ecche liberal ecche kiya finama ege mana ki kochito dina nula ecche e kommeche vias liberal dine mana ki la dini islam din timanna men beenu me ekamaku hevwana garunu timanno men beenu men nune bune fiimun kochiketo bune men tibe fulu manu kuraba alugonu midekki hevwana garunuge wahaka hevwana garunuge muslimun naki rasulullah sallallahu alaihi wasallam islam deena gowali sure islam deenuge lashkar tan islam deenagen gos duniyege hataru bitan islam deen feturigen dia zaman Sheikh Shameem hafizahullah mitanuga warafuri hema wahaka bayan kodde ماذا ما إسلام دينه فجر ليدوس رسالته نور فتوري الناس دنيا هترو بتديه دوس أي كونغارونتو أي هفنا غارون ميغامو ميغامو تبي ديني ميهون نكي هفنا غارون دانغولي بايكي بونه فينما أي ألغندو لدم بدون قبول كراغوي ألغن منجي ترين إفس ميهكو تدوري مسلمكو بينو من نوانه هفنا غارون نون غارون كداكا هني رسوله غارون طارق بن زياد موسى بن نصير مي إمام مي مجاهدون لشكرتك سبين نغوس إتنا إسلام دين ودوس أي هفنا غارون صاف سيدا إسلام دي أهميما شيخ سمير ويدالوي آية تبيفلون هندان هنان فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا تباميهن هداية اللي بنو كم قاواني تباميهم أصحاب بيكلون إمام في قطع كيرتي رسولا جنست في قرآن سنة الله رسولا منهجا إمام في ماك إيمان كان ألقون من جنستين بينو مني إيمان كمان ألقون من أبدو إسقوان بينو مني يا خلاف وما ألقون من علم ورين جهينا واه كذا كان إيه ألقون من جواجبه لو بيت أخونا أختن تيام بيفلق شعورات تيام بيفلق هيتوجي edu ma khilafan algonda buneve nama ekamu ei qur'ana sunnata eggota buneve nama algonda maaf kurawwa algon men jehe dina khilaf wa tankiyade ehmima mi qawm himaya kurmattaka mi qawm ge zuwan sifa mi qawm ge zuwan fuluhum jehe iman teri bay kamuga hada ebamihun taraqi kurma ebamihun develop kurma ebamihun mol kurmuge namuga أديفس إدران باميهن كفرا شركو جاهل ورينج جاتون دينا خلاف وفسنون تكايتشي ودا أميهن لفا ترين كروا أميهن لفا دينا إدكولو بايك كموجا هديج نما ميجو موجي مستقبل مادما أندلس سوورة نكمتي وجندان أديكي إغوتا وجندان أندلس كا كودا دوس كولا جتريجا إسلام دين إكو فوه وجندي إغوتا ميادو ديمقراطية كيا إتشك جترين डेमोक्रेसी किया इच्छे तेरे ए निज़ाम उगेना सालगोन में वाजिब को मजबूर करुआ हफ़ा होती माँ इस्लाम दीन उगे बड़ कौमे इस्लामी बड़ तने इस्लामी बड़ हबारते मिस्र इजिप्ट मिस्र का इख़वान المسلمين मूर्सी के वेरी कंगाई तीन हतर बुरा कुन्नो अल्लाह अकबर माने की कबातो إخوان المسلمين نكي مصرغا دين التكا مسكة كراق ديني جماعة إسلام دينوغا برتي علم ورين دكتورنا بروفيسورنا بتيبو ساينس ورين بتيبو politicianunga batibu uriha bawatege molti mihun ebatibu adi egawmuge rayitun naki gina bayku benum wani medu islami verikama islam din deke lobiwa islam dina eggotan hinga siyasaten ehvi manunto emihun taid kuri ekam medu algon menge adawa atterin migawmuga faaluga kirti rasuulayen hadichi kiyafati bibay mihun migawmuga islam diinuge sharwa idikola faaluga chibudi mihun medu migawmun filagen gos kari gawmtogo tibegen echi gowa hadichi gowa bahada ebami humbuna mundani timanna mge miweni veri mihako veri kamang asina timanno sannanu me migaw as mitanuga ejjinsun kaveni kurumve sudda qur'ana me mastuwa chi sudda qur'ana me adi kiye mi humbuni balash 7% gawme ke kiyagen kaleminti dawwa qura gawmuge 50% gagganaka 50% mihun drug addict
marijuana addict mihaka vote difiye ege maane ki timamme madama timannu mennattaka mastuwa echi saki gaanuni gotun hudda ichikamuga hadam vejje ichiki mi kaakuge echitto mi kaakuge bahetto Allah gandibunan miki dini haddu fanala gosohori mihige bahennu miki adalat party ge ilmu area kunuwata mihaku buni echvesnu mi ehem party ge mihaku buni echennu mi bas buni miha ge nan tebe fulun nan adu ivich fala hawla wala quwwata illa billah ei divessenge to ei divesse ena rasulullah sallallahu alaihi wasallam faaluga hadichi kiyami ene ki isvediya verikamuga kuda jamaataka ekko artificial beach nukume ehen deen taka fursatu hodu mattaka halutalu kurimi ehen deen taka mi migom ziyara kura kanu miharu sebule ekamu falli alan migom gatibi murtaddu efatibi madu mihun kole eba mihun na faaluga divehi christianun divehi hindun divehi buddhistun divehi atheistun migota faaluga nukume ulen emihun alkan kura tantan elumuge haggu hodu mattaka faaluga mihun artificial beach nukume muzahara kuribai ekamaku hitamaiki edu ahuga sarkaruge ihmaluge sabu sarkarun amrunu kuratiwe sifan fulhun nge mihun huttuwa kashen nukume algon menna khabar takum fenuni zuwan kudin taken emihun na hifaga ngen tala fulaga ngen emihun fassali wa international muli duniyege taidu hodu mattaka eba mihun internet ge wa jaha furi enage bolun tankole falagen gosgen letikke faaba fintan jaha mi aniyaveri bike etede muli duniya gabul kure wa muli duniya gabul kure UN gawese masala gotan negi kivegento ekam miyammaga tin sate ka harwande diriolamunga muslimun miyadu mara huskurani kombahake emihunnaki kike kiyaf emihunnaki me qawmuge aslu ahulu werinne nune tin sate ka harwim gatulu kon huskuran suriyaga muslimun na sama ehal misuruga muslim akhunna akhtun eguta gatul kuram gendani koba UN koba alif dal koba mi huriha shirku ga ahlu werin amana mankama gowa evves echenne evves kamenne lobeti akhun madama algon men midin nuge ahlu werin miwala bima ehen shirku ge dini as fahipala finama eba mi hunna ganuni hagguta kellibi eba mi hun nukumejjenama mi bimgo es balana kamenne fituna fasada miyada wure norakkadiri ko ofede mundane adi kiye eba mi hunge dihami hun tibinamos ege mi heko magumadi ngaf daniko tumbuli li mi hegge kaarin huraskollaniko gaagade galagane fa vettunas UN annane tana annane emiha hayyar quran adi emiha evvatar tibe huriha minge photo nagafa emihum wes hayyar quran adi kiye madama baruge beenun koggen e diha mihako nuwata e haikka mihaka huriha miniwan kame dene adi algon men emmen nikameti quran evaru nuwiya migawmuge bay nuwata rashay wakikoffa christian solibe maccan nagafa nuwata hemvis ladini harakatake nuwata ifada alamatake didatake nagafa ei divehi rajyege ehen gawmekkamuga ehen tanekkamuga hadane ei vetuwe diya tanuga mihun kantak kurigo miyatu kantak kuramundagoy ehem bima milobueti ummatan algonuge wasiyataki mi ummatuge imamun kuffawa wasiyataki miyadues muli duniyega ilmu erin roe karuna ala kuramunda wasiyataki lobueti muslimu erinne emmeha lobueti izzatari siyasi befulunne raitu majlis ge izzatari memberunne party takuga josha foriga jana malun qurban mamunda huriha kulage ahlu erinne tebefulunnaki muslimun ehvima algonduge status ga mige detinduwa hekurin jehin waki party ge nanja fa mi party nisbawwa huriha mennaki ladini mi hunne bunumaki aniyaveri kamike efada bahin nubunach algon menge terega bay mi hun efada harakange bohinga evves party jamaat ka wadole emmennaki dina khilaf baynu dina idikol fikuru gengule baynu sekula baynun ehnamas e kom tanik gaves
dina idikol mihun e bawle algon menge masale ki e nu ba mihun faalu ima e mihuna inkaru nu kura masala mihen bunima wes kamakunu dia algona dimalen ichi got ehem wes mune gennuwe mi algon menge halat ehem bima algon adiyo se alanu kura mi qawmaki islami qawme mi qawmaki muslim qawme mi qawmaki man allah ekawanta kurave qawme mi bimaki tahiru bimek mibe muga shirukuge amalu tak kuriyas digen algon men nuwane huriha partyege huriha jamaat ka nisbawa huriha befulun atu gulalan chene erun algon menge verinna algon menge riyasi candidate unna algon menge siyasi mihun rayitunna takave semme kuda minu sidawani e ba mihun ge terem bay mihun ge hituga allah ge biru etkam nuwa kan yaqin e fada mihun ves insanun de ke birun erun sidawani ehme algon men mi wasiyatu ge matiga mi ahudu ge matiga tiben chene الله کے دینہ قرآن سنة نصر دے بیکم گوان چہن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزا الله الشيخ خير الجزاء الله سبحانه وتعالى شيخ الجزاء دباش ادي algon mengna heo visnu debba hagu mawga algon meng sabit kurabash adi algon menna wara diguwege hingejje eakus waran onna sehete ke libe hingejje algon menge mi darus mere rajye warak gina channel takum live coffee utun tvm mi vtv dtv adi channel thera adi radio at all adi sun tv mi huriha channel takum mi darus mere live coffee hem huriha be phone number sama wara ikhlas teri kama ko shukr dan allah subhanahu wa taala huriha be phone na he jaza devash denga ma ka awon nimmalamun ma digunu ko dannawala mitene Shameem ge wahaka ga hagiyatuga algon menge ihsas taka warabboda bay nukta to kulala hagiyatuge ei algon menge zimmaya hama ehemme algon menna bay fahara kankam ga biruganna wahaka ei hama algondes hitu enge chenne mese amille wahake ka wate wahake ha bodka dakka ke pen menno ei algonda enge algon menna kuriga algon program tak erima naanna bay kahala wahaka tak annati misalaka Dr. Frashim Ali avahara kulle unima ham algonda mamma avana gulafa maneddu irshadin TV modis ke program de narach awanege mamma ge hita asar quranek den jehigen a hafta ga hama islam dirulunga live program agonda aran jehuni hama Frashim ne gondi ga gondi nan jehuni awon gulaf mamma gulabane mammae minishin gulafa munefiye mire program adda kine adam be mamumbuni dashe alhamdulillah dashe hennames mihe goyagen dashe de mihe goyangai hamai wahaka mire agonda mi darus ga wahaka aduegen ves egon dambar agonda guli bappa guli mamma guli bappa gula mamma nukaye ei algon mita dakka wahakekun algon nga asana gelluma kattaka ehema mihara sawana wappe bugula ehem bima algon metannoni ei algon metanun ge nikutin sure algon ge gos ge ge etere wade niduma hameyak algon ge nafsa meduga algon ge mammeya algon ge bappa eti bibirun mi hagigate algon yagi mamano kana kamere ehema e biru warabode boy algon des e biru boy ehem bima algon men been men nun algon men watan algon men qawm mi rajye divi huriha rayitun nabesam aman kamayaku oleven jene kom be fulaka ves shar'i qanuni hudud terega khiyal faal ko wahade kinjen algon men shar'i zimma algon men ada mi kurani allah subhanahu wa taala alamenna aditi be funna he jaza de wari divi rajye aki sattan sat muslim qawme gotuga abada lahtawashi mi rajye ge evve sarahadakun allah subhanahu wa taala ge ekkawantaka goye bangi fiwa ehen evves raage adu yewun duwahek algoman nudakkawashi هذا وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته